Luaŋdɛ ɛ duŋ di̱i̱t, dee dee ci mi kɛ. Cuɛ jɛ jiök tëë buɔ̱mdɛ miɛm tɛɛr in ret kɛ wi̱i̱da. Ban tëë kɛ buɔ̱m jääk kukɔ. Ɛn ya kua kap cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ ni a ku ro̱ŋ nɔnɔ bä lɛ rep yɔ mi go̱o̱r di̱t dɔ̱diɛn cä yɛ lar mal yɛn i̱ diaal kɔn tin te gui̱cdɛ gua̱a̱mɛ kä mɛn nɛy ti kɔn ɛn bi video bi wä nyɔk mi jɛ kɛnɛ. So cä yɛ lar mal ɛn ni man dun rot ɛ Nyaarɛɛt kiɛ Nyɔɔk Nyaarɛɛt. Cä yɛ jiök ni bä rɔɔdɛ cɔl i̱ Nyɔɔk Nyaarɛɛt. Kiɛ Nyaarɛɛt Nyɔɔk ɛn ci tɔ cä jiɛn kä rot ɛn. Cä lat yɛn ni. Ɛn tɛ. Ɛn ni man dun rot ɛ Nyaarɛɛt cär kɛ min ci yɛn ŋa̱c ɛ wee cä lat yɛ rɛ kiɛ Nyɔɔk Nyaarɛɛt cä yɛ jiök ɛn Nyɔɔk Nyaarɛɛt cä jiɛn kä ci luaak Kuɔth ni cäŋ ɛ dan cä yɛ jiök jiɛn kä ci luaak Kuɔth ɛn ɛ wee forgive me. Happy Sabbath kä kɔn diaal to everyone around the world ɛn raan kä run waŋ kä thiaŋ kiɛ cäŋ däär gua̱a̱ ti thi̱n, happy Sabbath kä kɔn diaal. Ɛn ni man dun ni Nyɔɔk Nyaarɛɛt kiɛ Nyaarɛɛt Nyɔɔk. Ciö da̱rɛ wä tɔ bikɛ lɛt. Ni kɛl ba ciö luaak Kuɔth kä ma ta̱a̱ ŋɔ bi kɛl ba jɛn ciöt kɛl mɔni. Message jɛn go̱o̱r wä luɔcɛ jɛ jɛ nɛ. Ci kɔn dämandan Gatwec Kaŋ ci kɔn nyɔk nin cɛ ben apologize kä social media. Jɛ nɛ diaal cɛ kɛ ma la duer. Which is good. Because mi lar malic ci wä ci dual ji̱ raan. Mi la di malic ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi guic mi ci wä nyɔt rɛy duɔ̱ɔ̱rä mi dɔ̱ŋ ci lɔc nɛni diaal cɛ kɛ piece of. Bi malic bi dhil lar ci duɔl. Ɛ jɛn ŋäc ŋuanɛ mi ŋi̱i̱c raan ŋuak mi ci nɛy ti ŋuan ruac kɛ ji̱ ca ji̱ jiök nɛmɛ jiäk ɛ yes. Bi apologize, apology bi thop kä community because ji̱n go̱o̱ri jɛ ji̱ ram mi gɔaa. Mi tëëkɛ mi ci buath gua̱a̱m mi jiäk bi bɛ lar nɛnɛ nɛmɛ cɛ buath gua̱a̱m mi jiäk. Mɛn bä ku loc jɛ nɛ mɛn bä kɛ mi ɛ jɛn just apology thil mi ci gat wä jɛ lar thin gölä. Ciɛn dee ben because apology is apology. Mɛn ni kɔn bä kiɛ ɛn roda kiɛ ɛn Nyaarɛɛt Nyɔɔk mɛ my apology kä ji̱ bä. Okay. And I forgive you too. Ku min ci lat because min ci lat ci mi gɔaa. Anyway, wi̱c muɔ̱ɔ̱n, a human being wa learn through mistake. Mi ken kulɛ dueri ji̱n Gatwec Kaŋ kä mi ken dueri ɛn ŋa̱t dee dueri. Duer ci raan kulɛ wa lat kä bɛ wä tekɛ threat te jɔɔdɛ. Ko cä threat nɛn mi bi luny kɛ kɛ media mi ruac kɛ kɛ ji̱. Ji̱n ci lar nɛn ɛ pär jak ko ta̱a̱ gui̱du mɛn mi ci thok. Ci lat di pär jak mi lat kɛ jɛ tëëkɛ nyit da̱ŋ bäkɛl, nyit da̱ŋ rɛw tekɛ kä Africa, nyit da̱ŋ ŋuan tekɛ kä Western world kiɛ anyway te dɔ̱ŋ te nyit da̱ŋ bäkɛl kä America kiɛ kä Western world te nyit da̱ŋ rɛw tekɛ kä Africa. Ji̱n bä ci lat ɣöö nɛnɛ nɛy ti a uncle a malɛ malɛ. Malɛ di̱t. Ɔ la kui̱ rot ɛ ba cɔl i̱ ŋa̱t ba cɔl i̱ Nyaarɛɛt Nyɔɔk kiɛ Nyɔɔk Nyaarɛɛt jɛn rot ɛ mɔ ca kulɔ̱ŋ rot ɛ ca päl ki kɛ jiääk ɛ tɔ̱tɔ̱nɔ. Ji̱n ci lat nɛnɛ ɛn puɔ̱r jak puɔ̱nydɛ nɛy tin lät jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Gatwec Kaŋ cien te thi̱n duni ɣöö ca ŋä ben mat kä puɔ̱r jak. Recently. And then mɛ ca ŋä ben mat kä puɔ̱r jak ɔ. Ca ŋä ben jiök ci nɛy video ci nɛy bi record ci nɛy video guic bä thil mi jiäk mi te rɛydɛ. According to speech in kɔn liŋ thok dua̱a̱. Ci lat ci nɛy video ci nɛy ben guic thil mi jiäk mi te rɛydɛ ɛn video mɔnɛ. Ci nɛy cu nööŋ nhial. And then mɛ ci na wä keny nhial ca ŋä kueth. Ca ŋä yɔt kä ɛ gat ci kɛn lar nuɔ̱ri lɛ kɛn kac nhial kä bikɛ biɛt cä kɛ jiök nɔ ci na bi kac nhial kä bikɛ biɛt. Ba dhil coth ɛn video. And then ci nyɔk lar nɛnɛ ɛn ci na ruac kɛ kɛn gat diɛ kɔn kunɛ iduɔl lat kɛl yuɔ̱t kɛ kä ci kɛn go̱r bikɛ ben kä la video. Ci kɛn go̱r bä nɛnɛ bi kɛn bä lar ci Gatwec Kaŋ ɛn min lät mi ciɛn nɔmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn nɛy tin kɔn kueth kɛ kɛ män ka jiök kɛn diaal. Kä nɛy tin muɔc kɛ kɛ riɛk gua̱a̱mɛ kɛ ka jiök. Gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th dan go̱o̱r wä bä ruac thi̱n kä ji̱ ji̱n Gatwec Kaŋ. Gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th dan bä ruac thi̱n. I̱ kä nɛy tin kueth kɛ kä social media kɛ män ka jiök, kä nɛy tin tekɛ puɔ̱r jak ɛmɔni kɛ män ka jiök. Kɛ ka jiök. So mi kui̱ yɛn mi lɛ naath ɛ li̱w thi̱n kar calɛ lɛ naath dhil ɛ li̱w thi̱n dee raan li̱w thi̱n ɛn tam kä dee wä kä thiec yɛn kä kar calɛ kä dee lui̱ raar. Mi cia bi bä raar after 2 day i̱ muɔlä bä lui̱ raar ɛn Gatwec Kaŋ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ ɣöö mi latdi jɛ nɛnɛ mi tëëkɛ nɛy ti ci ji̱ ɣɔam. Yes, mama Nyaret, uncle. Uncle ɛ jɛn gua̱a̱dɛ mama Nyaret. Nɔnɔ ci lat wä nɛnɛ. Ɣän puɔ̱nydä bä ciötkiɛn bäkɛ bä lat kɛ rɔ tha̱a̱ŋkiɛn tekɛn kä Western world tëëkɛ mäni tekä Western world te ku yɛn company nɔmɔ ku yɛn own kɛɛl yɛn ɛ kɛ. So ku thiecdä la wä nɛnɛ ji̱n gat wi̱c ka̱a̱ŋ thin wi̱en ci bänä gat mi duŋ ti dee ji̱ wä ɣöö wi̱c ruac ɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn i̱ wä läni mi jiääk mi cieen ɛmɔ bikɛ rɔɔdiɛn cuɔt piny ci ji̱n bä nɛn ci lat kä video du. Mal guany a yɔw. Mal i̱ di̱t. Ci lat mi dan kä video du nɛnɛ i̱ ɣän i̱ ca ŋä ɣɔam a kɛn kɛn tɛmɛ tha̱a̱ŋkiɛn i̱ ci kɛn a bä lɔk. Ku jɛ la nhɔk di ku video ci ŋa̱c ɣöö lat kɛ jɛ. Kɔn ni bi nɛy man ni kɔ bi nɛy kɛ kuɛn cäŋ lat kɛ jɛ ɣöö ci nɛy man ni kɔ bi kuɛn bi nɛy kɛ dhil kuɛn kɛn man ni kɔ. Because kɛ kɛ ɣöö lat kɛ ni wec kä. Mi tëëk kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci kueth ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee raak ɣän. Kɛ ɣöö ci jiök wec cia dee lät kä kɛ thärkun. Thilɛ gat jiök mi ci kueth. Mi ci ji̱ kueth kɛ kueth inanɛ di lat jɛ nɛnɛ kɛ gaa jiök kɛ tin tekɛ pɔr jak mɔni kä kɛ gaa jiök kɛ män gaa jiök kɛ ti kueth kɛ ɣä. Mi cien nɔmɔ cɛ ëë ni män gaa jiök diaal. Ɛ cäŋ ɛ jɛn cieŋ mi tekɛ cɔw kuɛ jɛ ɣet. Ɛ riet ɛmɔ ɛ cäŋ ɛ cieŋ mi thil cɔw kuɛ jɛ ɣet. Ɛ riet ɛmɔ because känɛ mi tuɔɔk kä kɔn Nueeri in general. Ɛ wä nɛnɛ i̱ ba wä la raan la jɛ wa kiɛ kɛ la wä ca ŋa̱c nɛnɛ tëëk ram mi go̱o̱r jɛ, ram mi go̱o̱r jɛ ba kulɛ wä luäk kä kɔn Nueeri. Ca tuɔɔk ni jɛ nɛnɛ i̱ mi go̱o̱ri cɔw i̱ ber kɛ bi nɛy i̱ bi luäk ɛ go̱o̱ri cua. Ca tuɔɔk ni jɛ mi go̱o̱ri cɔw i̱ bi nɛy i̱ bi luäk ɛ go̱o̱ri cua. Kä mi go̱o̱ri ciek i̱ bi nɛy i̱ bi luäk ɛ go̱o̱ri ciek. Nɔmɔ dee wuni jɛ luäŋ kɛ li̱eŋ. But kä kɔn män ɛ cäŋ ɛmɔ lɛ yɛn ɛ kueth ɔ kɛ kɔn män Mɛrkɛm ti ci ler kiɛ kä dɔŋ. Ci nɛy dee luäŋ kɛ mi liŋ nɛy. Ci nɛy dee rut. Cä bɛ raar kɛ jɛ pan. Kä bä raar kɛ jɛ bä jɛ ben nyɔk mi kuac correct kɛ jɛ riet ɛmɔ. Ji̱n ci ji̱n gat di tɔt. Mi tëëkɛ ci lar i̱ gaa jiök ni walɛ lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk bikɛ biɛt i̱ bi duɔ̱ɔ̱r ɛ lɔ nɛn i̱ ca kɔn lɛl thaar pa̱a̱m. I think tëë mi ci lɛl somewhere thaar pa̱a̱m tëë mi ca lɛl mi cu gaa jiök ɛ ben kɔl cu kɛn ɛ ben köl gaa jak. Ruac ɛmɔ dee ji̱ jiök i̱ cɛ guakä ji̱. Ji̱n gat wec kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r mi lɛ na wä kä thuɔ̱k cɛ guakä ji̱ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal tɔ ca yɛ la̱r malɛ. Cɛ guakä ji̱. Ji̱n ci rɔ bo̱o̱ ja̱ wa buɔrɛc kɛ tet i̱ bi ben bä raar i̱ tëëkɛ gaa jiök kɛn gaa jak ti latdi. Ci jɛn. Cuɛ no̱o̱ŋ gaa jiök kɛn gaa jak kɛ maybe pan ɛn ci no̱o̱ŋ a puɔr jak i̱ duŋ gaa jiök. Kä ŋu ken i̱ lat ɔ ji̱ kɛ kɛ gaa jiök kɛ ji̱n ci lar manager a puɔ̱nydɛ ɛ ɣän. Kɔn dee nɛy ŋa̱w go̱r. Dee nɛy pek kä manager. Manager in ci lat ɣöö nɛnɛ ɛ ɣän manager. Dee nɛy pek puɔ̱nydɛ mi ci manager lar bi i̱ bi go̱r cɔw yɛn nyier gaa jiök. I̱ kiɛ yɛn maari. I̱ kɔn i̱ ca bi gaŋni ɣöö nɛnɛ kɛ ɣän mi lo̱k lɔcdɛ lɔ̱ŋ ji̱n ci lar nɛnɛ. Ca nɛy bi jiök nɛnɛ cuanɛ man ni kɔ ci nɛy kɛ bi kuɛn kɛn man ni kɔ mi lo̱k lɔcdɛ kä ji̱. Ji̱n ŋi̱ci jɛ kɛ kɔn muɔɔri. Kä wi̱cɛ lat kä public kä ŋi̱ci jɛ go̱o̱ri nɛy kɔn muɔɔri. Kɛ ɣöö ni wɛy nyi muɔɔr mi di̱i̱t wä dee ram muɔɔr. But language dɛ kɛn sound good. Kɛn raan cäŋ ni kɛn wuni bä tin kua mänkiɛn abuse kiɛ kua nyiemanikiɛn abuse kä social media kɛn kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛn kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö di yɛ bi lar wi̱c i̱ banɛ jɛ lätdikä. I̱ kɛ ɣöö ji̱n mi wa ji̱ naŋ raar ɛ ciek i̱ bi cie muɔɔr i̱ wä lätdikä. Nɔmɔ thilɛ ram mi dee cak luäŋ kɛ li̱eŋ. Thilɛ ram mi dee cak luäŋ kɛ li̱eŋ ɛ ɣöö derɛ lar nɛnɛ. I̱ mi bi nɛy ka no̱o̱ŋ kɛ wuni bikɛ nɛy bikɛ ben lätni cie manikiɛn ikä. Yes, I think duɔ̱ɔ̱r cɛ lɛl män yɛ jakä ŋa̱t i̱ di gua̱a̱mɔ. Okay, gua̱a̱. Duundä ni pan ni ɣöö no̱o̱ŋ na bä kuee jɛ, I don't know, tiɛɛkɛ mi la riɛk. Facebook, tiɛɛk mi ci tuɔɔk thi̱n ɛn Facebook, guɛɛ jɛ. Mi dɔ̱ŋ bɛ ji̱ no̱o̱ŋ bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So ji̱n ci lat ɣöö nɛnɛ. I̱ banɛ kɛ kɔn mi wa kɔn wa naŋ mi wa dhol mi tɔt naŋ cieŋ mi di̱t gua̱a̱m mi bɛ cie man wä lätdikä. Ɛn ca nɛn kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn panykun. Lɛ yɛn naath ɛn la yɛn nöŋ kɛ kä bia naath ben ba̱ny piny. Kä kua yɛ kuɛn bä yɛr yɛn nyi naath kä päl yɛn naath. Ca ŋa̱c thilɛ ram mi dee biɛ this time mi ci nɔmɔ mi ci jɔc thok ci Kuoth Nhial cɛ nöŋ raar. Ɛ ɣöö nɛnɛ ci bi lat ya ji̱n ɛ kä Adiŋ ya yɔ ji̱n ɛ kä Adiŋ. Ji̱n ɛ kä Adiŋ gua̱a̱mɔ, I think jɛn in la tuɔɔk jɛn in Facebook gua̱a̱mɔ. Kɛ mi cɛ jäny kɛ Adiŋ nɔnɔ, I think. Thilɛ mi bi gɔaa thi̱n. Let me try it again kä nɔmɛ tekɛ jiɛ. Mi cɛ bi raar thokdu. That mean jɛn in dan tekɛ yɛn diaal kɛɛl. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat wi̱c ji̱ ram mi ci thuɔ̱k kɛ piɛth. Because ti kɛ 22 years kiɛ 23 years. Kiɛ ti kɛ 25. Ɛn nɔmɛ mɛ guic ŋa̱a̱n ta̱a̱ kɛn nyi ti tɔ̱ ta̱a̱ kɛ nyiee maar tekä media ŋuamɔ ti guic kä ta̱a̱ kɛ gaan maar guic. Mi tëëkɛ mi ci raan a la̱t a cieŋ ti thi̱n wä ni bɛ ŋä ben jiök ɛ ji̱ nyɔɔk nyarɛ di bi te nhiam rɛy nɔmɔ kä. Dee jiök kä cän bi nhɔk. Cieŋ Bor te nhiam. Wan nyuur kɛɛl bi kɔn ɔ lat kiɛ tuɔk ɔ kɛ lat. Ji̱n ci na ben jiök i̱ ji̱n manager. Ji̱n ci na jiök i̱ ji̱n manager. Ɛ te miɛ pan cɛ rɔɔdɛ nyɔk diɛw jɛ cɛ Adiŋ cɛ lo̱k guɔ̱mɔ. Ji̱n ɛ kä Adiŋ ɛ te guɔ̱mɔ. Ba diɛw jɛ cɛ ŋa̱t cɛ na bi no̱ŋ ɛn Facebook dee kuɛ jɛ. Ji̱n ci lar i̱ ji̱n manager. Thilɛ cieŋ mi dee bä raar a derɛ wä kueth ni ram mi kui̱cɛ kiɛ dee wä ruany ni ram mi kui̱cɛ. Ci ɣän a te dee jɛ wä jiök nɛnɛ ɣän ɛ gat ɛ jɛn yɛn ɛ dee kɔn ɛ ci ben dee kulɛ ŋa̱c di̱t tëë ni ci ben ɛ gat ruec ka̱a̱ŋ dhɔr nyaak kɛ jiäk ni jɛ pel. Dee kulɛ ŋa̱c di̱t tëë kɔn ruk kɛ nɛy ti te piny gölɛ ji̱n ci ben kuɛn ni nɛy ti kɔn thilɛ i̱ jiɛn ni kut in te kä somewhere kä Western world. Ci ram kɛ lar kä Canada. Which is ca ciöt a ŋa̱c pan mëë cä video nyan ciëw ca nɛn. Ya, nyɔkɛ kɛ ɣɔn kɛ jäŋni, nyɔkɛ kɛ ɣɔn kɛ jäŋni. Cä ciek kɛl nɛn kɛ ɣɔn cäŋ ciötkiɛn cäŋ kɛ dee luäŋ kɛ tiet. Ji̱n bä ni kɛ thok du ci lat ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ män ti thi̱n la ɣöö nɛnɛ. Ɛ company män ti ci rɔɔdiɛn jek. I̱ tëëkɛ mi jek kɛn thi̱n ɛnɔmɔ. Ɛ company ca dee gek kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri la kɛn ɛ ka nhial kä bikɛ biɛt. Nɛmɛ ci easy. Nɛmɛ ci easy. Kɔn ci kɔn ler. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ cak ɣöö nɛnɛ män yɛn kɛn nɛy ti tɔ̱ company ti nuɔ̱ɔ̱ri ciötkiɛn ba mal bin pɛn kɔɔr yɛn kɛ pɛth. Bakɛ man ben pɛn thaar yɛn kɛ pɛth tekɛ kä America tekɛ Canada tekɛ wherever they live, especially ɛn puɔ̱n ɛ wä ben pɛn thaar yɛn kɛ pɛth. Ciɛn kɛ bi päl. Because cikɛ nɛy abuse kɛ nɛy tɔ̱. Mi go̱r kɛn kɛ cɔw online ni bi ca kɔn go̱r cɔw online ni ci kɛn ɛ bi rep bi nöŋ nɛy diaal. Better wä nɛnɛ mi go̱o̱r thok in gat ruec ka̱a̱ŋ no̱o̱ŋ ni ciötkiɛn kɛ nyiri tɔ̱ ti la nyiri da̱ŋ bä kɛ lɛ kɛ nyier Gaa-jiök kɛ nyiri ŋa̱a̱ni bi nɛy bi diël kä. Kɛ nyier Gaa-jiök nyamal mäni ji̱n bä nyamal. Ja̱a̱ŋ kä Adiŋ baŋ a te lo̱k ɣöö no̱o̱ŋ ɛn a kuecɛ. Nɛmɔ cɛ tuɔɔk ni pan kä video dä. Ni pan, I think. Bä kä Facebook ni cɛn bä pany thin a te bä lɛ kɔn guic ni jɛ lɛ bä lɛ kɔn päl. Bä lɛ kɔn gäŋ ni jɛ ca ciɛ pan ni pan bä ci nɛ rial kä cɛ kään cɛ ŋot tëë diw. So ci nɛ bi päl ɛn puɔ̱nydɛ cɛn bi päl kɛ cɛ lar bä ruac thi̱n. Ɛn ciek mi tëëkɛ mi ɣet na rɛy duɔrɔ. Amäni tekɛ cɔwkiɛn ɛ te kɛɛl kɛ cɔwkiɛn cɛ kɛ ɣet. Kɛ nyuɔth ni ɣöö kɔn kɛ kɔn mäni te luɔt kɔn nyeri nueri ti lar jɛn ɛnɛ bi nɛy te kɛɛl kɛ ciɛ manikɔ. Kiɛ tin te kä Western world a cäŋ kä nɛy lar bi nɛy kuɛn nyuɔth jɛ gui yɛn nɛy la lir. Gui yɛn nɛy la lir in ji̱ Africa kɔn ciɛ manikun tin kula cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ken nɔmɔ tuɔɔk i̱ ba raan i̱ jiök i̱ ba ji̱ moc kɛ dating online i̱ kɛ puɔr jak mi ci nɛy lɛp. Puɔr jak mi, I don't think i̱ bɛ ji̱ nöŋ Sarah bä kɛ nɛy diaal cɛ kɛ lo̱ŋ ni wun. Ɛn, I usually bring people on my live video. Cɛn na, cɛn kɛ ignore, but tëë mi ci tuɔɔk kä Facebook dä. Ɛn raan cäŋ a cieŋ mi tekɛ cɔwdɛ cɛ ɣet because nyoth jɛn ɛn ɛ kɔn kɛ kɔn lir kä yɛ. Mi dee yɛn a wä lath online i̱ tëëkɛ puɔr jak. Mi cɔal i̱ puɔr jak, mi cɔal i̱ organization. Organization ɛmɔ la jiɛk kɛn i̱ duɔth thi̱n cɛ go̱r mäni bɛ kɛ wä gath. Kɛ ɣöö it look like gath yɛn inɛy cia nɛy guic ala wä kɛ kɔn lir kɔn nyiee manikun tin la cuŋ kɛɛl kɛ riɛkun diaal. Kɛ ɣöö mäni ɛ wen ɛnɛ i̱ kuɛn kɛ naath kä Africa. Carɛ mäni bi män kuɛn. Bi män bi raan cɔwdɛ lät kä kɛ tɛ̈th lɔaacdɛ kɛ ɣöö cɛ ji̱ bi wä bɛ cɔwdɛ lät kä min cɛ nhɔk wä bɛ lät kä jɛ. Ka̱n ɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ mi ka̱n ɛ guic ɛ ɣöö tëëkɛ ya̱ thi̱n. Ka̱n ɛ guic ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö tëëkɛ mi jiääk ya̱ thi̱n kɛ ɣöö thilɛ cieŋ mi dee duɔ̱ɔ̱r cam. Mi dee kɛn ci cɔwdɛ moc. Thilɛ wun mi dee duɔ̱ɔ̱r cam mi dee kɛn ci ciekdɛ moc. A jɛn ku yɛn ɛ lɛ guic ɛ la raan ɛ dääk ni kɛ kɛn bili kɛ gaatkɛ kɛnɛ gua̱n gaankɛ min cikɛ kuɛɛn kɛnɛ jɛ. Because nhök ci mi tɔk. Ci na dee wä jiök nɛnɛ nɛy tin kueth kɛ män Gaa-jiök. Kä nɛy tin tekɛ puɔr jak mɔ ni kɛ Gaa-jiök. Wɛl Gaa-jiök ti mi cikɛ bunyä. Wɛtkɛ ɛ kɛ bän raar ɛ bikɛ nööni raar mi lo̱kɛ mi ci mɛn ci lat ci tha̱a̱ŋkiɛn ji̱ block. Mi lo̱kɛ ni wä bikɛ puɔ̱n ku kä ben raar kä social media ben name them. Kä social media. We want to know them one by one. Ci mi tɔt mi dee nɛy päl, especially ɣän nyɔɔk ɛmɛ ciɛn ɛ dee päl. Because cɛ na ɣet nɛy ti ŋuan. Dee gat mi tɔt i̱ bɛ raar nɛnɛ i̱ yɛn man ni kɔ bi nɛy yɛ i̱ cieŋ ba guic bä nɛnɛ ci nɛy. I̱ ci nɛy man ni kɔ dee kuɛn man ni kɔ bi nɛy kɛ kuɛn i̱ tëëkɛ online dating mi ci nɛy mi tëëkɛ organization kiɛ puɔr jak mi cä la̱t den gat wi̱c kaŋ duɔ̱r nɛy thi̱n kɛ päth bäkɛl. Kä ji̱n ci mɛn ci ni ti thi̱n kɛ päth bäkɛl. How come bi la wä ti thi̱n bi la wä gaat Gaa-jiök ni kärɔ̱kiɛn bi la wä ruac ni kɛ Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak. You see the mess in kui̱ lɔ kɔth ti man go̱ri wä bi na kɔth bi na ca baku kɛ jɛ rɛy wec. You see? Cɛn kɛ Gajiok nyɔk mi go̱o̱r jɛ kɛ cäŋ kɛl, ɛŋa ci kul jiök go̱o̱r kɛ Gajiok? Ɛŋa ci kul jiök go̱o̱r kɛ Gajiok kiɛ go̱o̱r luk kɛ Gajiok kiɛ luk kɛ Lɔk kiɛ luk kɛ Gaajaak, ɛŋa ci kul jiök? Inɔ kɛ ŋa? So di̱i̱l kɛ nɛɛku tin kɔn ci wam rɛc kɔ ji̱n ca ji̱ nööŋ. Ci ri kɛ mi la raan yɛn kä jɔk ca ji̱ wa yiër wur. Mi gɔaa ɛŋu kän kɛ jɔɔc kɔɔr mɔ? Ɛŋu bit kɛ kä mɔ? Tɔ̱tɔ̱ kä Ethiopia tɔ̱ ŋu kän kɛ jɔɔc kɔɔr tɔ̱? Tɔ̱tɔ̱ kä US tɔ̱ ŋu kän kɛ jɔɔc kɔɔr tɔ̱? Mɛ bi bin jiöŋ ni naath nɛnɛ. I̱ ɣän i̱ cä thuɔ̱k kɔɔr Gajiok i̱ cän thilɛ Gajiok mi go̱o̱r ruac jɛ kɛ nyɔk. A thuɔ̱k a ruec ka. Ci rɔ wä ja̱ wac cua̱th ɛ kɛn Gajiok, cikɛ Gajiok diaal tëë wac cua̱th ɛ Gajiok di ci rɔ dol kɛ ji̱ kɛɛl i̱ cia mat. Ti yɛn kɛ interest wun mi lät yɛn ɛ. Mi dee yɛn ɛ jek. Today mi ci interest mi cɛ ben pel ɛ cɛ ben jɔɔc ɣöö nɛnɛ. Ku yɛn abuse män kä social media. Cɛ ben jɔɔc thok du ɣöö tëëkɛ Gajiok company duŋ Gajiok. Ɛ kä kɛ kɛn män Gajiok ɛ tin kuothä. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ wä dee wä go̱r go̱l ala wä wee dan wut i̱ cɔal i̱ ma kui̱ lueth wa jɛ na jiök i̱ yɛn. I̱ yak mi cɛ dɛl wi̱c cam. Tëë yak mi te wi̱c dee wä go̱r yak te wi̱c ɛ kiɛ dee wä go̱r yak te dɔɔr. Ɛn di pek ɛ yak te dee wec. Kɔn dee nɛ pek ɛ ji̱ ram mi nan i̱ ci lar wen ɛn ɛ bi ben. I don't think wä bɛ ji̱ nöŋ lath rɔ dhun dee lo̱k ɛ nöŋ na. Kɔn dee nɛ pek ɛ ji̱ ram mi nan i̱ ca nöŋ kä social media. Ti kɔn kɛ gaat kɔn ti gɔw ti ŋuan ti te kä social media. I̱ ca ji̱ wä jiök i̱ pec du kot. Yɛ wä te pec du kä public does not mean i̱ bi rɔɔdu wä interact kä ŋa̱t i̱. Kä mɛth mi ca mɛth ji̱kɛ mi lo̱k kɛn wä bɛ jɔc ko̱m ɛ lät kɛn ɛ kɛ 6 month ɔ. Kä te kɛn piny kɛ jɛ ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn ɛ kam nhial. Ɛ wä go̱r kɛn wä inan bi kɛn ɛ bɛ lat kɛ jɛ. Ɛ wä go̱r kɛn wä inan bi kɛn ɛ bɛ lat kɛ jɛ. Kiɛ go̱r kɛn ram inan bi kɛn ɛ bɛ use. Because ɛn dubat mi ca yuɔr yiër ɛn cɛm mi ca yuɔr yiër cikɛ rɛy diaal la jɛ wa käp la jɛ wa käp rɛy kɛl ji̱n puɔ̱nydu ca yuɔr yiër kɛn ciɛ wä käp puɔ̱nydu. Ji̱n gat wec. Apology du ca accept den ɛ accept kɔn ɛ di kɔkiɛn, but mi apology mi ci ben mat kɛ ti kɔkiɛn. So cɛ lät. Cɛ lät. Mi apology mi ci ben mat ikɛ wä Gaajaak kɛnɛ Gaajiök wi̱i̱ na ben dragging i̱ Gaajaak kɛnɛ Gaajiök. So cɛ ti thin wä rɛ nɔ. Ŋi̱nyɛ bä miɛl lɛ diɛn organization keni wä nɛnɛ go̱o̱r ni Gaajiök rɔ kiɛn ko ɛ puɔr jak Gaajiök keni lat nɔnɔ. Keni lat ɛ duŋ Gaajiök in tämɛ bi dɛn ni Gaajiök online ji̱n ci pek kɛ ɛn iran. Ɛ cäŋ ɛ ja̱ŋ mi liŋ thoŋ dueeri kä go̱o̱ri jɛ ɛn ɛmɔ. Derɛ wä ka̱n. Derɛ wä deal kɛ yɛ. Wac bi bɛ lat ikɛ Gaajiök tiɛ kuoth ji̱. Ikɛ kɛ kɛn Gaajiök tiɛ tekɛ puɔr jak kä Gaajiök ca inöŋ rɛc ɛ kɛn ca wi̱cdu bɛ lat ɛ kɛn. Thilɛ Gaajaak ti thi̱n kä lo̱ gat Gaajaak. Kä ji̱n bä mi ci rɛ wä cuɔr i̱ Gaajiök rɔ ji̱n Gaajaak kɛl bä that mean ci pɛl ɛ gɔaa. Because mi ci wä rɛy nɛɛni ti gui̱ci nɛnɛ nɛy tɔ̱ bi kɛn i̱ leny kɛ pɛl ti mi bi kɛn i̱ kɔl ti la rɔ gua̱a̱th ji̱ ram ɛmɔ. Ji̱n gat mi tɔt thilɛ ram mi derɛ go̱r dee ji̱. Ja bɛ ben gaak kɛ ji̱ kä media ɛn ŋi̱ci jɛ bä ɣän nyɔɔk ɛn mɛdu. Ni kä miɛ tuɔk kɔn live video ni kɔn. A miɛ dan ɛ pär jak gua̱a̱th thir. Ɛn a kän ɛ ruac thi̱n. Miɛ lɛ rin ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi ci jɔɔc mi lat kɛ gua̱a̱th thir thi̱n. Ɛn a keni thok dee liŋ thi̱n. Keni thok ciek dɔ̱diɛn liŋ thi̱n kɛn män kɔn la ruac kä social media guɛc kɛn jɛ. Ɛn buath thiru mi treatment dɛ guɛc kɛn jɛ wee di. Guic nɛy ni jɛ la ja no̱o̱ŋ kä lany bi nɛy biɛt. Kɛ ɣöö thim mi naŋ nɛy thi̱n. But mi cie bi lar kɛn män bi nɛy man kɔ kuɛn ni kä män thil cɔw ɛn tämɛ mi go̱o̱ri ɣöö cɔw. I̱ ber kɛ. Kä nɛy gua̱a̱m ɛn gat wi̱c kaŋ kuŋä go̱o̱r. Ji̱n cie lar kuŋä go̱o̱r ji̱n gat wi̱c kaŋ. Mi ram mi te kä Western world. And then bɛ ram mi te kä Western world bɛ go̱o̱r. Mɛn diɛ kulɛ lar my little brother. Ni gat wi̱c kaŋ. Gaajiök tɔ̱ nɔni ciötkiɛn. No matter what bi nɛy diël kɛ. Nɔni ciötkiɛn kɛn Gaajiök ti ci rɔɔdiɛn tɛ̈t. Kɛ ɣöö bikɛ bä lɔŋ ni ji̱ kä lany. Bikɛ bath kä lany cikɛn bi ben bath ciötkiɛn ɛ kɛ bi. Ciötkiɛn ɛ kɛ bi. Bakɔ ben diël kɛ ji̱n bi ben biɛt ikɛ biɛtdu. Ɛ kar calɛ du ma la du mi tëë duɔ̱p bi go̱o̱ri kar calɛ kɛ jɛ. Biël ɛ wä ji̱ kɛ duɔ̱pdu. Ko̱ŋ kar calɛ wän ram ci raan näk thi̱n. Kar calɛ wän ram mi ci raan näk. So mi ti kɛ plan kɛ ɣöö bi raan näk kɛ jɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö ca ji̱ dhil naŋ kä mi ci ŋäc ɛ gɔaa. Amäni ɛn ji̱ kar calɛ ba ji̱ wee ri kɛ. The reason ba ji̱ wee ri kɛ ɣöö ci bä raar kɛ nhiam. Thiäŋ ni ɣöö nɛnɛ ɣän wä ka̱n kulɛ kueth cie min ci lat ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kä ɣän mi ka̱n kulɛ kueth kä ɣän. Ɣän gat kɛ naath kɛ. Ɣän mi ka̱n kulɛ kueth. Dee kulɛ ŋa̱c di ŋä raan kä dee kulɛ ŋa̱c di cɛ duer. Nɔmɔ mɛkɛ sɛn. Then ɣöö bi wä la ni ɣöö kar cal. Kar cal ɛmɛ ka̱n ji̱ ben kal thi̱n ɛ kɛn gatdi. Thil ram dee ji̱ ŋa̱c wec in di̱t la ja lar i̱ wec in di̱t la rɔ cɔl i̱ wec in di̱t min. Mi ken rɔɔdu bi nööŋ rɛc. Ɛ ken yɛ bɛ lar ɛ ji̱n ciötdu bɛ ben jɔɔc ji̱n Gatwec, Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ken yɛ bɛ lar ɛ bi lɔcdu dɔ̱ŋ ɛn manager ɛ. Okay, ca tuɔ̱ŋ ni kɛ päth bäkɛl. Why ba ji̱ bi kuany ala manager ɛ after? Ŋu ba ji̱ bi kuany ala problem maker ɛ kɛn? Because the way I see it, ɛ wä nɛnɛ dee ji̱n la problem maker kä kɛ. Ku organization ca la̱t gua̱a̱m mi ci ti thi̱n kɛ päth bäkɛl. A then kɛ nɛy diɛ ci la̱t kɛ nhiam. Ci kɛn kɛ ben, ci kɛn biɛt kɛ jɛ. Kɛn kɛn ben na nɔn kä social media. Ji̱n ci ben ben kä social media. Mëë ca ŋa̱c bi wä kä social media kɛ ji̱n gat mi luäŋ ruac. Ca ji̱ ben kä manager. Ɛ kɛn. You see? Dup tin kɔn nɔŋ ji̱ problem. Ji̱n mɛn ala cuali organization kiɛ project ca form before you. So mi lät kɛ kɛn those 6 months back. And then mi kuɛ lät kɛ 6 months back. Cɛ rɛ mi ɛn project lät kɛn ala cuay thilɛ manager wän. Cɛ rɛ mi ɛn project ni mɛn lät ɛn wän thilɛ manager. Ca manager ɛ ben kuany ala ji̱n. Okay, kä project ji̱ kɛ lät cɛ rɛ mi leny kɛn kɛ di̱t kä cɛ rɛ mi leny kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Kä ɣän project ɛmɔ ni rɛy tëëkädu kä ruaadu bi guic ɛmɛn jiääk ɛn wëë thi̱n. Bi ŋa̱c i̱ mi wëë thi̱n ɛ project ɛmɔ. Ma dee mi ɣöö gi̱ gaa jiök ɔ. Kɛ ɣöö bä lat kɛ language lat ji̱. Ma dee mi ɣöö gi̱ gat gaa jiök ɔ i̱ gat wec kaaŋ i̱ wec in di̱i̱t i̱ käp organization dan kiɛ käp project dan i̱ käp bi ji̱n ɛ manager ɛ kä ca lat ni wal a ti jɔ̱ɔ̱r. Gat wec ɛ wi̱n ɛ ti rath thi̱n ɔn dan. Ɛn ciɛn ɛ guic kä guic dee ɣän nya ɣɔ̱ŋ nyaarɛ ciɛn ɛ guic ciɛ lɔri. Kä jɛn project mɛ ni kä ɣöö ci rɔ wä ja̱ ci rɔ wä nööŋ rɛc ala ram mɛn bi anɔn mɛn bi bin thok. Ni kä ɣöö ci rɔ wä nööŋ rɛc ala ɣöö nɛnɛ jɛn project manager. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi guɛcä ciɛ lɔr thi̱n. Ɛn gua̱a̱m bä gua̱a̱ ɛlɛ tiɛn thi̱n ɛn project dun. Ɛn gua̱a̱m mɔni bä gua̱a̱ dhiet dan yɛ di lɔr thi̱n. Okay. Yeah, Michigan send me, then you can you remove yourself out? Because cikɛ go̱r dɔ̱ŋ ɛ jɛn ji̱n ŋa̱ gat wec kiɛ ji̱n ram kɛl kä kɛ nɛy ti kɔn yɛn wec bi ciötkun päl. Okay, ci nɛy bi päl. So I need one more comment. Kä ji̱ mi kɛ nonsense, and then you need to remove yourself out. Mi bi lɛl ɔ kä kɛ nonsense. So guɔmɔ ci rɔ bi nööŋ thi̱n. Ci ji̱ kɛ jek ca kuɔm kɛn organization. Ci jek ca ben a ca te nyin kɛ piny ni kɛ peth bä kɛl. Ca ji̱ ben jiök bi wä nööŋ ni ji̱n peth ji̱n, ji̱n bi manager mɔ. Ɛ kɛ jɛn ji̱n bi a speaker mɔ online because ci kɛ follower. Kualɛ jiöŋ ji̱ cu gaa jiöŋ nööŋ thi̱n. Kä cu gaa jak drug in bɛ kulɛ jɔɔc inɛnɛ ca kam gaa jiök ɛn gaa jak. Apology in gɔaa ci kam nɛy ɣöö ci apologize kɛ ɣöö nɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r ci dui̱r kɛ ɣöö ci lar ni kä tuk dee kui̱c bä video mɛn cɛ wä thi̱n tëëkɛ ti guɛcä ti ci ma kɛn. Ti ci gɔw kä. So ala ŋa̱t di̱t cɛ na nööŋ rɛc ɔ, anyway, I'm sorry. Thilɛ mi nyuuth jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ dee ra kam gaa jak kɛnɛ gaa jiök. Thilɛ mi nyuuth jɛ ɣöö dee ra kam kilɛn nɛmɛ kɛnɛ kilɛn nɛmɛ. Ɛ kam gat wec ka̱a̱ŋ kɛnɛ män ti cɛ ben abuse kä social media. Anyway, ji̱n a kööp ɛn ɔ ba, I think bä ji̱ wuc ba tääm. Yeah. Anyway, ŋi̱i̱c yɛn a bä mi cä wee riet jɛ ran a kööp cɛ bi gɔak a ji̱lɛ. Cɛ bi gɔak a ji̱lɛ. Thilɛ mi go̱o̱r gaa jaak kɛnɛ gaa jiök rɛydɛ. Ɛn duŋ por jak kɛnɛ mäni. Min gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ a ɣöö no̱ni ciöt gaa jiök. Tin kɔn in te kä por jak tin kua ji̱ lɛ bi nööŋ nhial. Nɛy di ci rɔɔkiɛn tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä ci ben pɛr rɛy di kä nɛmɛ no̱ni ciötkiɛn. No̱ni ciötkiɛn. Okay. Thilɛ mi go̱o̱r kar cal thi̱n bä cuarɛ rɔ kun no̱o̱ŋ rik kɛ tit raarɛ cin rik ala i̱ cin ti thi̱n kɛ i̱ ci di your life enjoy. Ci ɣöö bi wä beni i̱ bi raan moc kɛ riɛk ko̱o̱r kar cal mo̱o̱r raan thi̱n dee a wen ɛn ɛ ci raan näk di. Dee a ɣöö mi ci raan näk mi wi̱i̱ kä kar cal. Kɛ ɣöö thil mi dee ji̱ naŋ kä kar cal. Kɛn ni raan ɛ ku yɛn nyuuth thi̱n ala wä päthun thilɛ mi go̱o̱r kar kɛn yɛn ɛ bä dream kɛ cieŋ kɛl dee rɛy tekɛ kar cal. Why bi kar cal ɛ bä cop today rɛy ruac ɛmɛ. Anyway ni mi yɛ duundun mi bi yɛn wä dieel kɛ jɛ yɛn ɛ nɛy ti. Ɛn dee jiökni ji̱ ni kä tukdɛ ti dee gɔaa ni kä tuk in ci tok ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ ɣän cä tok ɛ ɣöö nɛnɛ cä ti thi̱n ɛlɛn puɔr jak ni kɛ nhiam cä ti thi̱n ca la̱t ni kɛ päth bä kɛl ji̱ kɛ bap man ni ŋärɛc. Cu kɛn ji̱ bä mat kä problem. Cu kɛn ji̱ ben kuany la manager. Cu kɛn ji̱ bä la̱th la speaker. So kɛn guäth ɛ tɔ̱ ni kɛn diaal ti kɛ problem thi̱n. Ni kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi di̱i̱t ci rɔ dee nhɔk ba ji̱ wä no̱o̱ŋ riɛk raan kɛ tit. Bi raan ji̱ wä no̱o̱ŋ riɛk kɛ tit bɛ ji̱ wä jiök kä gat wec kaŋ riɛk mɛ lätni. Cɛ dee ben mi la lök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. La lök wi̱i̱ wä nɛnɛ mi tëë kɛ raan mi tëë duundɛ mi lɛt a lɛt ɛ la jɛn. A ji̱ cɛ naŋ rɛc ɛ jɛn. A ji̱ cɛ naŋ rɛc ɛ jɛn. Ci mɔ cikɛ cu bath ɔ ci lat ni mi naŋ thuk dukä social media ci lar nɛnɛ. I̱ ɣän i̱ yɔ̱a̱n kɛ kä naath i̱ cäŋ ɛ puɔ̱n ɛ ci kɛn ɛ la kɛ bi tha̱a̱ŋ kiɛn ci kɛn ɛ bä lɔ. That mean ca i̱ naŋ kä problem ɛ kɛn kɛ tet. Mi ki̱ni kɔn guic. So ciötkiɛn go̱o̱r nɛy kɛ ɣän nyimuɔɔr nyɔɔk nyarɛɛr go̱o̱ri ciötkiɛn. Go̱o̱ri ciötkiɛn i̱ gɔaa. Go̱o̱ri ciötkiɛn i̱ gɔaa. Bikɛ nööŋ. Bikɛ nööŋ ni gɔaa kɛn ciötkiɛn. Bi nɛy kɛ ben ŋa̱c bi nɛy ben diël kɛ cäŋ ji̱n ca ciöt bi nyɔk kek. Nɛy di moc kɛ ji̱ riɛk. But ci nɛy ciöt ku thuŋ kɛ kɛ ji̱n ci bä raar kä social media ci lar i̱ ji̱n manager. Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök thilɛ kɛ riɛk. Ɛn pär jak bä matter of fact ca lɛp ala duŋ Gaa-jiök ca lɛp ala duŋ Gaa-jaak ɛ duŋdun yɛn nɛy ti cia rɔ jek tɔ ti ci mat thi̱n tɔ. Cuanɛ rɔ kɔn bä ben drag in ti kɛ Gaa-jaak jiök kɛ mɛn Gaa-jiök ti kueth kɛ. Kä kɛ Gaa-jiök ti tekɛ company cɛ thuɔ̱k kɔɔr Gaa-jiök. I know ɣöö da̱a̱ mal tuɔɔk thok duŋ mi ciën ɣöö. But a raan a la ŋäc min cä la̱t i̱ yɛ riɛkdä kä ruaadä. Nɛy ti ca ji̱ moc riɛk cikɛ nyuur cikɛ rɔ̱ kiɛn tɛ̱̈ɛ̱̈. Ci ben bä raar la ji̱n puɔ̱nydu. Dee nɛy kɛ ɣöö ma yiëë rɛc mi cia mat kɛ gat yɛn ɛ ci mat kɛ gat ruc kɛɛl tɔ. Dee nɛy kɛ ɣöö ma yiëë rɛc. A dhɛn mi wi̱i̱ ben kɛ ciötkiɛn kä ba kulɛ ben päl ti cuɔ̱ŋ. Okay. Yes, I know. Wä go̱r ni follower, but cɛ lat ni kɛ thok dɔ bä cɛ lar kɛ wä ji̱n ti kɛ follower ti ŋuan ni ca lar i̱ ji̱n bi nɔ rar wä ko ti kɛ follower ti ŋuan. So follower ti ŋuan kɛnɛ problem mi mith guan ni jɛn ɔ. Follower ti ŋuan kɛnɛ problem mi bi moc kɛ riɛk rɛy tëëkädu kɛɛliw. Ko nɛmɛ cɛ bi mal bath wi̱i̱dɛ gat wi̱i̱ kaŋä cɛ bi mal bath wi̱i̱dɛ ni kɔ̱kiɛn. Yes, derɛ pan derɛ lɛl kɛ ti kɔ̱kiɛn derɛ na derɛ kɛ jɛ ko kɔn pan kɛ cäŋ ɣän ka̱r rɔɔdä woc kä jɛ. Ɣän follower kä jɛ ɣän gat wi̱c. Män tämɛ ka̱r rɔ woc kä jɛ dee ɛ ŋuak jɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn but mi cɛ wä cop kä wä nɛnɛ bi män ti ŋuan bikɛ ben a bieth nɛnɛ i̱ yɛn man ni kɔ i̱ ci nɛ yɛ bi päl i̱ la jɛ a lat kɛ ci nɛ yɛ bi nɛ yɛ päl i̱ ci nɛ yɛ bi päl i̱ ci nɛ yɛ kuɛn. Bi jɛ bi lat jɛn thilɛ cikɛ dee nhɔk. Cäŋ a puɔ̱ny mama dɛ man daap bi jɛ nɛn gat wi̱c mi cɛ liŋ a man di̱t ɛmɔ cɛ dee nhɔk. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c including her ɛn ɛmɔ. Dhöö tëëkɛ cɔwdɛ dhöö tëë di derɛ feeling ciek ɛn ciek kɛɛliw tëëkɛ feeling. Kɛ ɣöö mi kuɔn a hit kä social media kɛ ɣöö thilɛ na cɔw wä na kä Africa wä na go̱o̱k cɔw ciɛ problem ɛlɔ̱ŋ. Laarɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wä nɛnɛ tuut kɛn ŋuɔ̱t i̱ cɛ kɛ cak. Bi ciek dhil tekɛ cɔw. Bi ciek dhil tekɛ cɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni kä ti diaal ni kä ti diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ci Kuoth kɛ cak cɛ kɛ cak tëëkɛ ŋuɔ̱t kɛn tuut ɛmɛni jɛn. Mi ci män cikɛ thil cɔw. Ci na däk kä Western world kä ruaadɛ. Ɛmɛni Africa bun akɛ da̱k kä bun akɛ dhum. Dun ɛn ɛmɛ la däk ni raan kɛ raan. Bi lany dɔ̱ tin bi tok. Africa dhɔm kɛ män kä ciek ca dhɔm thilɛ mi ci cɔw di jɛ wä däk cɛ jɔɔc ca däk dɔ̱ŋ ca bi wä kuɛn jɛn wut in ci dhɔm. Dɔ̱ŋ ca bi wä kuɛn jɛn wut ɛmɔ ci dhɔm ɔ. Kä dɔ̱ŋ ci cɔw di jɛ bi nhɔk bɛ luny kä jɛ. So ba wä kuɛn ŋa ba wä kuɛn wut dɔ̱diɛn ca kuɛn yɛn mɛ lo̱k. Dee kua cɔw ti ci na cup kudiɛn. Dee na kueth kɛ ler kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn cup kut wuni. Ba true colour kä raan ba cu man lɛn kä raan wä kä wut bi man lɛn true colour kä jɛ ŋu lot ɛmɛ wut ɛmɛ. Nɛ mal cɛ pel ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ kän cɛ bi ben. Mi ci raan ɛ nɛn ŋak i̱ ŋu lot ɛmɔ kɛ ɣöö wut mi ti yɛn kɛl yɛn jɛ cɛ ji̱ thiec ci ba kɛ mal yɛn ɛ gaat cia wee di yɛn ɛ gaat ɛ ŋu tëë di mɔ mi cɛ ji̱ thiec. Wut ɛmɔ dee yɛn te kɛl cäŋ jɛn Africa. Wut mi ci kɛɛr kɛ ji̱ dee yɛn te kɛl cäŋ jɛn Africa. Cäŋ kɛn mɛn Africa mal mi gɔaa beautiful Monica. Cäŋ kɛn mɛn Africa min kula dhum kɛ mɛn kiɛn kɛn ji̱ Africa kiɛ kɛn official tin kɔn te kä Ethiopia. Ciɛ wä thilɛ kɛ tam kɛ mɛn kiɛn raan jiɛn kɛ run waŋ. Bɛ wä ben i̱ yɔɔk kɛ wäär dɔ̱ŋ bɛ wä ben i̱ cɛ math kɔaŋ kiɛ dɔ̱ŋ cɛ wä ben i̱ cɛ ŋulɛn. Bɛ bi nunɛ bä ni tɔ̱ cɛ tɔ̱ cɛ ciek cɛ ciek cɛ guëër. Bɛ ben la wee ca wi̱i̱k ca ber wi̱i̱k. Bi ciek ca ruɔ̱di bi ciek ca ruɔ̱ wëë tekɛ dhɔl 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 i̱ kä Africa. Thilɛ mänkun ni yɛn wuni Africa te mäni ji̱n gɛr wi̱i̱ kaŋ duɔ̱ɔ̱r. Kän yɛn mi liŋ nɛnɛ kɛn män official kur luɔmɔ kɛ dhɔl kui̱ yɛn ɛ. Kui̱ yɛn ɛ kɛ män kur luɔmɔ kɛ dhɔl. Kä mi kualɛ luɔm ni ciek mi tek ni kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ ɛ ŋa̱c kɛ jɛ ciek wut ni mɛ kä luɔm jɛ wut dɔ̱diɛn. Kä män ɛ ti thilɛ raan cɔw cikɛ da̱k kɛnɛ cɔwdɛ kuël ɛ wä go̱o̱r mi cɔw mi dɔ̱diɛn ɛŋu la lerä mi mith kulɛ gua̱a̱. Ɛ ler mi jiɛk rɛydiɛn ɛ ler da̱rɛ wä tɔ̱ ler mi luɔm kɛ gua̱n ɛ te ciekdɛ thi̱n ɛ te cɔwdɛ thi̱n. Kɛnɛ ler mi kɔn raan i̱ thurbilɛ ri̱n nhialɛ kɛ yio̱o̱kɛ. I̱ kɛ wee cɛ da̱k kɛnɛ wut ɛmɛ. Cɛ da̱k kɛnɛ wut ɛmɛ. Bɛ wä kuɛn kɛ wut dɔ̱diɛn kä bi ciek da̱k kɛnɛ bi wut da̱k kɛnɛ ciekdɛ bɛ wä kuɛn kɛ ciek dɔ̱diɛn. Ler ɛmɛ mit. Kɔmɛ ni nyiee kun kɔn kuɛn kɛ kä Western world bɛ wä kɛn gua̱ndi̱ni luɔmɔ kɛ yɛn. Ɛŋa la wä kä Western world kä mɛn a Western world bi ɛ bɛ wä tekɛ cɔw kä bɛ nyɔk tekɛ cɔw dɔ̱diɛn cɔw da̱rɛ wä kɛl ɛ bɛ kä gak piny at the same time kä kɛn män tekɛ Western world ku dɛt kɛ yɛ online ti ku dɛt kɛ yɛ kɛ face to face ti ni ɛŋa. Ɛn ti moc example gɔaa ci jiök män kun luɔmɔ kɛ ɛ dhɔl kun. Ɛ ɛŋa? Män kun ci jiök nɛnɛ luɔmɔ kɛ dhɔl kun. Kɛ ɣöö thil yiëë tam yɛn bur riɛŋni. Raan ben yɛ wä mut yɔ kɛ kɔaŋ kɛnɛ mɔ tekɛ jɛ mɔ. Mɛ ben yɛ wä mut. Ti cie wee nyɔɔri jɛ kɔc jɛ thiec thil ruac kɛ raan. Ɛ dunda guɛy jɛ ciɛ lër. Ɛ nyɔk mi kɛ yɛn i̱ dee lɔc mi tiɛɛk dee lɔc diɛn tɛth dee ka yɛn ji̱ Africa dhok ka raan kuɛn ɛ kɛn ɛ ji̱ lot in kuɛn ɛmɔ walɛ ŋäcni ɛ dee duni ben kɛ wä nɛy kɛ da̱k. Kä wä nɛy kɛ mi go̱o̱r nɛy kɛ wä nɛnɛ bakɛ yɛ go̱o̱r wä nɛnɛ bi nɛy nɛɛkun. Kɛ ŋa̱a̱ni tin jɛ kɛ gɔɔydɛ. Rat dɔ̱diɛn bee kɛ malia kä Adith. Kä te mi jɛn nɛnɛ malia dee bar rɔɔdɛ kɛ jɛ. Puɔ̱ny ran bee kɛ malia kä Adith. Dɔ̱ŋ bee kɛ thororɛ ni. Bee kɛ thororɛ ni kä Adith. Bee kɛ wa̱a̱ ti dɔ̱ŋ ci ŋutdiɛn puɔ̱, ci wutniɛn puɔ̱, ci rɔ banhäkiɛn ti ca̱a̱r. Cikɛ lɔ thia̱k ɛ luäŋ ɛ mi lakä kɛ. And then cɛ ben kä Adith cɛ rɔɔdɛ ben moc kɛ wifi dɛ mi la but thaarɛ cɛ rɔ ben jɛ ciek. Mi kukɛ dɛt kɛ wɛy in kucɛ na lat ikɛ kɔn man di̱i̱nikun. Cɛ rɔ ben dɛt kɛn ɛ man kɛɛl mi yɛn ɛ cɔl ikɛ kɔn manikun. And then ci man ɛ ben ciɛny. Ram mɔ dee a jɛ ram mɔ dee kula target, di target ni jɛ kiɛ di target ni ram nan ni na min ku kuɛl ben woc thokdu. Dee yɛn mɛn dee yɛn ŋot ku yɛn ɛ kueth. A cakɛ yɛ gɛr kä Adith, rat dee diɛn cɛ Adith ɛ nɛn. Cä la puɔ̱ny ma ran dɔ̱ŋ kɛn ɛ Adith bɛ nɛn kä ci ran Adith bɛ nɛn. Kɛ kɔn ɛ di jiäk ɛ ta̱. My beautiful community ni Nuɛri kɛ kɔn ɛ di jiäk ɛ yɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ken wä kut wut ɛmɔ ŋot ɛmɔ jiɛk ɛ yio̱w. A cäŋ ken wä kut wut ɛ ku jɛ support. Mi ci ku wä kut wut ɛmɔ cɛ ku ya̱r jɛ ciɛ mar kɔn nɛn ni jiäk ɛ yɛ. Dee nɛn ni jiäk kä yɛ. A dee yɛn a lar nɛnɛ tëëkɛ man di̱t ni Western world, mɛn man dɔŋ ni Western world tɔ mɛn Western world. Ikɛ bärööm cɔl yɛn a ni bärööm. Ɛ? Bärɔm ci ram mi bärɔm kä ta̱a̱ na liŋ jɛ kä ciɛ mani kä ma dɔŋ mi dan wa bärɔm mi ram mi ci dɔŋ. Ci ruɔm mi na kulɛ gɛy lɛ wee ruɔm de bärɔ naath, bärɔ naath. Ca naŋ bɛ wä naŋ a dhɔr ŋak. Yɔ cɛ wä dhɔr ŋak bɛ wä gak a ji̱ dhɔr ŋak. Bɛ wä dhɔr ŋak bɛ wä jak a ji̱ dhɔr ŋak. Bɛ wä dhɔr ŋak bɛ wä bakɛ, bɛ wä gak a ji̱ dhɔr ŋak. Ɛ? A jɛ la cɔal kɛ bärɔm. Bärɔm ci ram mi dap. Mi ti wä ci da̱ŋ ni kɛn kɛn cɔwdɛ. Kä mi ci na kulɛ jiɛn ci na la wä rɛ juri. Ɛŋu dee yɛn kulɛ jek thi̱n yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋɔw. Mi cäŋ ki̱n kuɛn kɛ ciek ɛ tekɛ kä Western world ci dee muɔɔr kuɛn kɛ ciek thilɛ rial di jek kä jɛ. Mi ca moc kɛ yio̱w ciek di thilɛ mi di jek kä jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ dho̱o̱l mi ci mɔ bä raar bɛ lan wä män Western world mɛ lät jɛn ɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ci jɛn ɛ liak. Ɛ cäŋ ni ɛn ko̱r yɛ pay kɔn nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ ci nɛy lät kɛ lät ni single mother. Kɛ kɛn kɔn cäŋ ɛ wuni kui̱ luäkdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä thilɛ wun mi la bä raar bia can ciɛ man kɔn luäk kɛ kɛn kɔn män ti la läti. Kɛ kɛn kɔn la tekɛ yiey tɔ. I̱ kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ kɔn män kɛ ɣöö ciek kɛɛliw ɛ ram mi gua̱n yiëëni. Dee yɛn nɛy kula ɣet kɛ ɣet jiäk ɛmɔni. Yɛn nɛy ben ɛ kuäth. Kä mi kän nɛy kula wä kuɛn kä ciɛ manikɔ ɛŋu derɛ kula nyoth ɛ kɛ kɔn Nuääri. Ɛŋu derɛ kulɛ nyoth dhɔn nɛnɛ kɛ kɔn wä. Ciɛ ma yɛn cua topic ɛ yɛn yɛn ji̱ comment ni kɔkiɛn tɔmɔ ji̱ ram ji̱ ni go̱o̱ri my number. Päliɛkä. My number go̱o̱ri ɛŋu? Ɛ? My number go̱o̱ri ɛŋu? Kä nɛmɛ thil, there's no need for number tɛ. Mi ruac kɔn thil mi go̱o̱r number tɛ. Kɔn kɛ kɛn kɔn la tekɛ piëli. Kä ɣöö ni mi dhɔra kɛ gaat kɛ kɔn ti na̱kɛ kɛ ŋunikɔ kɛ manikɔ kɛ gua̱nikɔ. Kä mi ken i̱ kulɛ wä kuɛɛn kä yɛ kɔn nyitdikun ti la nyitdi Nuääri. Ɛŋa ɛŋa mi dee yɛ kulɛ wä kuɛɛn? Kä dee tha̱a̱ŋkun a di̱t kulɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Mi ken ɛ yɛ kun nööŋ kɔn nyiemanikun. Bi raan bɛ däman mi gat dhuaariɛn bɛ kuɛn. Bi gat dhuaar mi dɔ̱diɛn bi kuɛn. Bi ram mi ŋäc yɛn rɔ online bi kuɛn. A dhɛn mɛ ci kuɛn a cäŋ bia lɔ da̱k run kok kuɛn a ti ci tha̱a̱ŋ nath ci kɛn cup a cäŋ bia lɔ da̱k run. Ŋäc yɛn kathar mi naan a kun ɛ wä through kɛ jɛ. Ɛ ɣöö guic i̱ wun mi la ɣöö ɛ cɔwdu mi te yɛn kɛɛl dhöök ken yɛn mi̱i̱t yɛn ɛ jɛ. Ciɛ dee mɔ pal puɔth rɛy ɣa̱a̱ di̱th ɛmɔ. Rɔm mi jɛ ni kɛ wär kɛn cäŋ däär. Na jɛ naŋ ni kɛ ɣöö di den kɛ yio̱w tha̱a̱ŋ na lɛ kɛn ɛ den kɛ yio̱w. Ɛ tha̱a̱ŋ na lɛ kɛn ɛ den kɛ yio̱w ɛ nɛnɛ ci raan cɔwdɛ cɛ dee jakä nɛnɛ bɛ. Ɛ bɛ cuc kɔn ciɛ manikun kɛ bili te te nɛy thi̱n wi̱c ɛmɛ ŋäc yɛn kɛ. Kä la raan ka päl kɔn ɛnɛ mi ci dɛɛt kɛ gat dhuaarun, mi ci gat dhuaarun kuɛn. Mi kɔn ilɛ lɛ kuɛn i̱ ja̱a̱ŋ kɔ ci ja̱a̱ŋ nɛy dee lo̱k, ci bär nɛy dee lo̱k anyway. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛ nɛy dee lo̱k, kä ci bär nɛy dee lo̱k, kä dee nɛy kɛ wä lɛ dikä. Mi ci nɛy kulɛ jiɛn ci tɛ raan kɔn weri janɛ jɛ kulɛ bay kiɛ kɛn nɛy bay. Kä guic in guic yɛn jɛ kɛ jɛ. Kunɛ yio̱o̱k kɔn yio̱o̱k nyiee nueeri. Kunɛ kɛ wä kam ja̱a̱ŋ. Kunɛ kɛ wä kam, kunɛ kɛ wä kam, cual ŋu bär. I̱ bikɛ nɛy kuɛn. Ɛŋu dee nɛy wä jek thi̱n ɔ? Kä ɛŋu dee yɛn jek thi̱n ɔ? Ko bar mi cɛ ria̱ŋ la ca ni wä bɛ raan näk. Ria̱ŋdiɛn kɛ yio̱o̱k kɔ dee kɛn cu wä jaŋni yɛ kä jɛ, ji̱n ɛ ka diŋ, but I don't think bɛ ji̱n nööŋ. Cɛ na nööŋ ɛn ŋa̱t di cɛ tekɛ diw. Dee ber yɛ wä näk kɛ yio̱w nyiee manikun, ɛŋu ci nɛy kulɛ lät kä yɛ mɔ? A cäŋ ɛn tämɛ mɔ thɔl yɛn näkdiɛn kɛ bär kiɛ thɔl yɛn näk ja̱a̱n ciɛ duun a gat. Ko nɛy di ŋuan kɛn ca kɛ kuɛn tekɛ kɛ yio̱w. Te yɛn kɛ yio̱w. Ɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r tɛr kɛ te na kɛ yio̱w. Te yɛn kɛ yio̱w. Bia lɔc nɛɛni diaal bia kulɛ ben jabɛ ben jiääk kɛ yɛ kä social media. Bia lɛ ben nyɔk a lat bä, bia lɛ ben nyɔk a kap guäthɛ. Ciɛ ma kap gat wec kaŋ a guäthɛ mɔn tämɛ woc jɛ guäth inan ciɛ nööŋ thi̱n. Guäth inan ciɛ nööŋ jɛ ciɛ ben nyɔk a woc guäthɛ ɛn tämɛ bɛ jɛ bɛ lar i̱ kam gaa jiök kɛnɛ gaa jaak. Nɔmɔ dee raa thok. Mi ci raan bath kä duɔ̱ɔ̱pdɛ min tëë thi̱n. Kiɛ ca raan wä cɛ wetdu. Kɛ thok buny kɛ ɛn la ca lat kɛ cɛ wetdu kɛ thok buny a cɛ wetdu. Ca wä jiök wä kam ni Puɔr Ja̱a̱ŋ mi cɛ ti thi̱n wän cɛ ti thi̱n kɛ jɛ cɛ wä ca wä jiök kam ni nhial. Cɛ wä nööŋ nhial la puɔ̱nydɛ ŋa̱t dee wä go̱r ca dee go̱r yɛ ram nan lar jɛ. You need sugar mama, okay. I am a sugar mommy. Sugar ni ku yɛn luɔt bä, by the way, ji̱n a gari cɔl mal. Mal tar jiɛ a gat mal ɛn wa. Gat mal ɛn wa. Mal. Thukar. Ɛ thukar la kɛɛr kɛ cay kä ba cam ca kuan kä ba cam ŋu ɛ thukar. Mami. Ɛ jɛn mamadu. Ala wä muɔr in com com. Mal nya yɔw. Ɛn a liŋ ani gɔaa. Muɔr in com com. Ci cot i̱ jiäk ci na dha gak jɛ mi ca wee thukar mami. Mi ca jiäk i̱ ji̱n thukar mami cien dha gak ko thukar mi com com. Thukar mi com com. Thukar mami. Ɛ wee com kɛ kɛn yio̱w in lɛ nɛy kɛ. Com kɛ kɛ yɛ bä gua̱a̱mi. Ɛ? So, ciɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛn thukar mami ci na dha gak jɛ. Min dee kulɛ lan jɛ yɛ yio̱w nɛnɛ ji̱n gat wi̱c taŋ. Ɛ gat wi̱c kaŋ. Apology du gɔaa, but apology cɛ wä tekɛ threat te thi̱n. Mi te rɛydɛ mi cä nɛn. Mi cä ka̱n nɛn nɛy di kɔ̱kiɛn. Cä wä nɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ threat ɛ thi̱n. Because gɔaa ilɛ tiɛn thi̱n. Kän yɛn duɔl ala wä kɛ yɛn gaat jaak kɛnɛ gaat jiök. Duɔl yɛn ala gaat dhuaar ti ci rɔɔkiɛn jek bikɛ mi gɔaa bikɛn lät kä rɔɔkiɛn. Kɛ mi gɔaa mi lät yɛn kä rɔɔkun ci gɔl. Kɛ yɛn gaat dhuaar ti duɔl ti bi nyiemanikiɛn ben het kä Western world guäth in tekɛ thi̱n. Yɛn kɛ bä näk kɛ nɛp thiaani. Mi ci yɛn a lat. Ɣän ci kɔn jiök pan how many women ti te duel wal tämɛ. Ti tha̱a̱ŋ gua̱n ci raan ɛ nap ala yɔ̱ŋ. Ci raan ɛ nap ala wä ja̱a̱n duel wal ti tɔ̱ jɛ baaŋ. Kɛ ɣöö carɛ tiɛ cɛ la̱t kä Africa. Kä boyfriend ɛ kiɛ kä cɔwdɛ. Kä ci cɔwdɛ yio̱w bä naŋ kɛ diaal ɛ wuni yio̱w naŋ ni kɛn diaal bi raan jiɛɛn kɛ kɛn. Bɛ ji̱ jiök kä göör nɛmɛ diɛ la̱t. Nɛmɛ cɛ kɛ naŋ bɛ ji̱ cu bä lɔk kä nyin ku. Ciɛ ma ŋäc yɛn mi cɔal heartbroke. Ŋäc yɛn ɛ. Ɣöö lɔc raan mi cɛ pɛɛn kiɛ cɛ tööl. Ŋäc yɛn ɛ nɔnɔ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ŋäc yɛn ɛ nɔnɔ. Ŋäc yɛn ɛ. Kä tɔ̱tɔ̱ ni kɛ kɛn kɛɛmi. Ko bi raan niɛn nyuurɛ ca yio̱w kɛ naŋ. Ram mi tuɔɔk ni ɣöö nɛnɛ dee rac cɔwdɛ mi gɔaa kä bɛ yio̱w ran bɛ naŋ. Bi raan lɔ tekɛ riɛk bɛ lɔt thi̱n, bɛ lɔt thi̱n ala ɣöö ca ram mi ci cuc ɛlɔ̱ŋ. Mäni ɣöö bɛ tekɛ ɣöö bɛ luth bɛ li̱w. Tëëkɛ mäni ŋuan ni kɛn ti ci li̱w ɛn tämɛ. Rɛy tëëkɛ ma te kɔn nikɛ jɛn dee tiŋ Africa mɔ. Mi kɛ yɛn ciɛ man kɔ puc a tämɛ lɛ yɛn a guic yɛn ji̱ ŋuni yɛn ji̱ Africa tɔni lɛ yɛn a guic ciɛ kɛ ciɛ kɔn ciɛ man kun. Ɛ mi la raan mi jiɛk dɔ̱ŋ cɛ nɛy dee ɣet kä mi la raan duɔr kɛ yɛ ci nɛy dee luäŋ kɛ lɛ duɔr. Ciɛ man ɛ wee ŋuak la bäni kɛn mäth. Ɛ wee ŋuak la bäni kɛn mäth. Cua jɛ guic nɛnɛ kɔn i̱ ci nɛy dee luäŋ lɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko̱o̱m mi ci raan nyin ku cam kä wec ji̱ lɛl ala mi thil luɔt. Dee ji̱ luäŋ lɛ duɔ̱ɔ̱r amɔ. Bɛ ji̱ gek kä raar bɛ ji̱ bɛ lɔk kɛ telephone. Kän yɛn lat i̱ kuandɛ piny. Kä kän i̱ yio̱k ɣer mi da̱a̱n. Ci män ti ŋuan cikɛ li̱w ɛn tɛ̈kɛ jɛ nɔmɔ. Mɛn tɛl i̱ ci män ti ŋuan ci wi̱diɛn jiääk. Ti tha̱a̱ŋkiɛn duel wal kɛ jɛ. Kɔn män thilɛ cieŋ mi la ja̱ car derɛ cɔwdɛ derɛ pälɛ cɛ moc kɛ mi cam thilɛ jɛ kä män. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A cäŋ kɛn yɛn te kɛɛl wut dee yɛ dhil lät kä cär kɛ mɛn go̱o̱rɛ. Ciɛ mɔ te na ka di̱th ŋäc kɔn ɛ te na ka di̱th ɛ tän. Te yɛn ka di̱th ɛn dhɔl. Te yɛn ka di̱th tha̱a̱ŋ raan kɛnɛ nɛnɛ ni ciekdɛ. Nyamal duɔl lo̱c ɛ. Akuɔbɛ mɔ, Akuɔbɛ, Akuɔbɛ. Namɛ yɛ bi gɔaa ji̱n walɛ. Mɛ yɛ go̱o̱r walɛ bi woc kä ŋa̱t di̱t ɛn mɔ a lat ji̱n i̱ gɔaa yek thilɛ kac thi̱n. Ɛn yɛn dee mi kärac ci ɛn cieŋ mi dee kärac. Okay. But kɔn ci manikun ci wi̱i̱ ɛn ɛna. Lapɛ piël iŋ da lapɛ ja piël ɛ la human being. Yɛn kɛ yɛn human being ni cikɛ yɛn leny. Kɛ yɛn naath. Dee yɛn piël iŋ raan dee yɛn a guic. Piël iŋ mɛn ku yɛn kɛ lät kä ti jiäk. Dee yɛn kɛ guic. Ɛ? Dee yɛn kɛ guic. Mäni wä wa nyɔk kä bä te mɛn ɛnɛ ikɛ gaa jiök kɛnɛ gaa jak gua̱a̱ bɔn ɛmɔ. Kɛ Puɔr Ja̱a̱ŋ mi no̱o̱ŋ raan ɛ la jɛn. Ciɛ kam dɔɔn a kuɔp wä, I will deal with you. Mi cä thok yɔk kä la video biɛ nɛn walɛ. True color kä bi nɛn. Cɛn bi kam dɔɔn. Ala peny ni tɔ̱tɔ̱ kiɛ ciöt tɔ̱tɔ̱ cua ka nuŋ ɛ pany nɔ. Mi ciöt kiɛ peny a kuɔpä. Ban pa̱a̱t ta̱a̱ ni walɛ kɔn ji̱. Ban pa̱a̱t ta̱a̱ thilɛ wee ci yɛn a nɛ understand thilɛ jɛ. Ban pa̱a̱t ta̱a̱ ni walɛ ji̱n a kuɔpä puɔ̱ny. A diel kɛ ji̱n walɛ ci cuɛ guiy la mi nan kɛ ji̱ lɔ. Bɛ thiak kɛ ji̱n walɛ. So kɔn kɛ kɔn nyiee manikun. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ben ɛ tɛm mi luni yɛ kä Africa ci nɛy ni̱n. Kä ci ɛ wee kɛ yɛn cɔw kɔ. Ɛ wee kɛ kɔn family kɛ yɛ kɛɛl. We feel your suffering in tekɛ yɛ kä Africa. Mi bee kɛ bä in tɛɛ la wä nɛnɛ lɛ la wä ben in tëëk kɛ kam Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök bä. Thilɛ ram dee nhɔk. Because mi lat kɛ jɛ ca lät la Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök. Kɛn tɔ̱tɔ̱ bä dɔ̱ŋ kɛn nɛy ti ba kuɛn dɔ̱ŋ tëë ni kɛn nɛy ti bä päl thi̱n gölä. Ci ma Gaa-jiök kärɔ̱kiɛn kä ci ma Gaa-jaak kärɔ̱kiɛn. Thilɛ nɛy ti bi päl thi̱n, thilɛ ram mi ci rɔ bi liŋ thi̱n. Duɔ̱ɔ̱k Gatwec Kaŋ mi dee la̱t dee kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin bi ruac kɛ jɛ tin bi puɔ̱nykun ka̱n bi ruac kɛ Gatwec Kaŋ kɛ puɔ̱n. Jiök jɛ ɛn Gatwec cukɛ päl kɛ nɛy ti tɔ̱ kɔn bakɛ ben diëël kɛ kɛ. Cäŋ ca ji̱ nööŋ ɛn tämɛ ci nɛy nööŋ ba nööŋ rɔ kärɔadu. Kɛ ɣöö ci kɛn ji̱ ɣɔaa ken i̱ nhɔk nɛnɛ i̱ dee yɛn ben yɛn raan kɛɛl. Kiɛ di ci ɣöö nɛn wut in te kä Africa, ca jiök cu ciöt kɛ lat kɔn in te kä Africa, cu ciöt kɛ lat ma ji̱ Western world cu kɛ lat. Lat ni nɛy ti kɔn in la manager. Lat ni nɛy ti kɔn in la manager. Ala yɛn. Kä jɛn ji̱ la manager. Pɔr jak manager ji̱n. So dee jiök ni ji̱n ɛnɛ. Cu dhɛ wi̱i̱du tëëkɛ Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök. Ci dee wä kä kar calɛ. I̱ tin kɔn in ti thi̱n kɛ i̱ ti gɔw. Ti ŋot ɛ bi dhɔran bi lät kä kɛ kɛ. Mi ci duer ci min ci lat mi naan i̱ cɛ duer i̱ ca ŋa̱c i̱ duer. Berkɛ piny. Go̱o̱r kɛ nɛy ni kɔn bi wä kä lät kä ri kɔ̱kiɛn ni gɔw tin bi la̱t. Ala wut mi cɛ kuɛn la jɔɔc jɛ cɛ kuɛn. Wut mi cɛ kuɛn la jɔɔc jɛ cɛ kuɛn. So bi la̱t ni lät wut mi ci kuɛn kä media päl raw. Päl advertisement ni buathiri. I̱ kɛ ɣöö ba page di ba promote, ca page di dee promote kɛ buathiri. Cɛ la̱t. Ci ruac mi gɔaa. Okay. Cɛ gɔaa. Länä lät wutdä mi ci kuɛn mi la responsible man. Because ci ŋa̱c ɛn mɛth yɛ pan cɛ kɛ mat thi̱n mɛn nyam ɛn innocent cual Nyakal. Nyakal ɛn ma lat yɛ innocent lady. Thilɛ jɛ kä ti diaal ti. Kä kɛ ɣöö ciekdun te cɛ wä, ca wä drag in. Cɛ ruac kɛ jɛ pan tëëkɛ ni ti ci kueth tëëkɛ ram mi ci lɛl di. Because of you. Kɛ ɣöö wa dee wut dee wä kueth kɛ ciekdɛ kä dee ciek bä dee wä kueth kɛ cɔwdɛ. Tin lät raan kɛ kä kɛn those partner tɔ dee raan dee wä kueth kɛ kɛ. Mi lät ti jiäk ba gɔl ba wä cop. Ji̱n wut mi lät ciek mi jiäk ba cɔwdɛ ba wä cop. Jɛn ciek. So tɔtɔ go̱o̱rɛ wä banɛ kɛ guic kä social media. Go̱o̱rɛ wä banɛ kɛ guic bä kä community dan. Gatwec Kaŋ bɛr piny. Nyɔk nyin kut in gɔw rin la läti nuni nɛy ti kɔn la cuc luny ni kä kuën nyɛ guiac jɛ dan. Nuni kɛ nhɔk nɛy kɛ. Ɛmɛni ɛn buathiri dan bä thilɛ ram mi ku kɛɛr kɛ jɛ mi ci nööŋ kä social media. Thilɛ ram mi ci mɔ kɛɛr kɛ jɛ kɛ cieŋ kɛl kä thilɛ ram ci mɔ loc. Ko ɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ guic ji̱n rɛy tekädu. Ɛ wa ni kä Baibol wa ca̱r yɛ duŋ ran bi luɔcdu kulɛ wa duŋ Kuɔth. Ko ji̱n mi läti mi gɔaa kɛ kui̱du bi Kuoth Nhial bɛ wä col ji̱ la mi gɔaa. Mi läti mi jiäk kɛ kui̱ tekädu bɛ ji̱ päl bi dieel kɛ tin jiäk tin kɔn guic ji̱ tin di dieel kɛ kɛ. And that is not good too. Ɛn cɛn däŋ nɔ as your big sister ki your mom. Ni nyɔk nyaret. Cɛn a däŋ nɔ kɛ di wä kä mi jiäk. Kɔn mëë dan pɔr jak dan ëë ci kɔn a tuɔk kɛ kui̱ ɛ pɔr jak mi gɔaa thil ram dee ji̱ mi kueth. Mi ci kɔn a tuɔk kɛ kui̱ ci kɔn kui̱ no̱o̱ŋ nhial ku kɔn a ja bab in support in Nuɛri diaal. Ŋi̱ci kɛ yot i̱ ca jek kui̱. Ɛmɛ wee kɛn kui̱ rɛ luŋ walɛ ni ci duŋ Nuɛri ti tekä social media. Ba duŋ dee in kui̱ yɛn ɛ jɛ. Thilɛ ram mi rɔ diɛn. Ba duŋ dee in kui̱ yɛn ɛ jɛ kui̱ ci Nuɛri diaal cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kenɛ i̱ bin puɔl bä ji̱n Gatwec mi tekɛ raan kɛɛl kä social media. Ɛn cä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn puɔ̱nydä cä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la group dä tin ti nɛy kɛɛl cikɛ bin nyɔŋ ni cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kä ka̱n a päl. Ca yɛ support to the point mi la raan support kɛ jɛ mi. Ci yɛ ɣöö di bä. A tämɛ dee yɛ thiec rial. Yɛn jɛ ɛn yɛn jɛ ɛn kui̱. Dee yɛ thiec rial ɛ Nuɛri. Dee raan thiec katdɛ. Kä ɛn business kui̱ dan di rɔ nyɔŋ ni tuk business rɛydɛ. Ni thil i̱ wee cia wä lɛl ala duŋ ɔ. Kɔk yɛn bi̱i̱ni, kɔk yɛn kä ci yɛn kɔk ma ma̱a̱ni kä ci jɛn program ɛ jäl kɛ nɛy mëëdan. Program ɛ jäl kɛ nɛy ɣöö dee kui̱ rɛw lät kä mi dee duɔ̱ɔ̱r jɛ kiɛ mëë ci kulɛ ben kä social media ci ciek de cɛ rɛ jiɛk ciek ɛn kui̱ mi ci dap kɛ cuɛk. So ŋa̱t dee kulɛ ben nyɔk riet jɔɔk dɔ̱mɔn tämɛ. Kä ci kui̱ cɛ pek i̱dan ciɛ ŋa̱ ŋa̱r kɛ luth thil mi ci jɔɔc thi̱n. Thil mi ci nɛy ŋa̱c mi ci la̱t. Ken yɛn nɛy ben update mi ci nɛy la̱t jɛ nɛ. Ci na dunia ni ben ci kui̱ ben jɔɔc ci kuth ben blaze kɛ cuɛk. Ci nɛn mëëdan lat jɛ but ka̱n go̱r bä lɔ ruac thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ti gɔw ti kɔn ti jɔc kɛ ji̱ kä media a bi ji̱n a gat mi gɔaa. Cu kɛɛl rɛwdɛ cɛ ben a duŋ nyɛ guɛc. Ci nyɛ guɛc ben nuŋ kuɛn jɛ Bol Brown ci ben jɔc. Duŋ Buathir bä yes tëëkɛ ni di cɛ luäk kä Africa ti ci wä thi̱n. Ti ɛn ŋa̱ liŋ ni ti daa wä thi̱n. Ɛ mi gɔaa. Ɛnɔnɔ. Okay. Ɛ mi gɔaa. But cu bä kä mi bi na bi wi̱i̱t mɛni ji̱n bɔn tɛm pi̱i̱t liŋ bi cɛ gɔaa. Within your family bɔn tɛm cia gɔw. Ko ci ciek a ko ca wä direct in kä nyin kutin kɔn ci lat. Ɛn bia ti ni gak wä yɛn jɛ. Duni wä thil ŋu kɔn ci nɛy wä rɛ ji̱ kɛ wä bi nɛy yɛ wä däk. Thil mi bi yɛ däk. Ji̱n cien mi cɔl i̱ gac jiök cien a go̱r rɛy tëëk a dee nyɔk ɛn gat wi̱c ka. Gat wi̱c ka kä ciek a jiök diaal a tëëk ɣɔm ji̱. Kɛ gaa jiök tɔ̱ ti ci rɔ wä jek tɔ̱ lany kɛ ji̱ kɛ pɛl kɛ tëë kɛ wut mi leny wut kɛ pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ. Ji̱n ci gɔ̱a̱r ci pek wut ɛ ci cop. How come ba ji̱ wä jiök wut mi dɔ̱ŋ wä leny mɛ jiɛk mɛ? How come ba ji̱ wä jiök wut mi dɔ̱diɛn yɛn diaal ci raan jiɛn kun man. Ti kɛ run ti cop kɛ di kut jɔ̱ɔ̱r kun muɔɔr ci tekɛ muɔɔr kɛɛl dɔ̱ŋ te ni ji̱n kɛ nɛɛru kɛɛl te ni ji̱n kɛ wat mi dɔ̱diɛn kɛɛl ti duel gɔ̱rɔ. A ji̱n responsible kɛ yourself. Tëëk ti tëëk kɛ jɛ ɛ Kuoth Nhial. But ti rɔ kɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ dee ji̱ yar ɛ ji̱n. Ŋa̱c jɛ gaat ti ŋuan ni kɛn. Ci raan te kɛɛl kɛ man dɔ̱ŋ te maran kä South Sudan te maran wunith. But mi cɛ ben ben i̱ yɔw ki ɣöö nɛnɛ i̱ ci ri Kuoth raan bi leth. Because Kuoth Nhial a thilɛ ram mi cɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn a lar thilɛ ram mi cɛ cak ala can. Liŋɛ jɛ ni gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi cɛ cak ala can. Dee i̱ can a walɛ. Run dee rɛw riet ji̱ kɛ Kuoth Nhial jälɛ cärɛ kɛ tiɛɛk. Jälɛ yiëë tiɛɛk. Dee i̱ ciek jek a walɛ. Kɛ wä ci ciek mɛr kɛm jek bɛ ci jɛn tiɛl. Okay, kä mi jɛ la tiɛl, let me put it in that way. Mi jɛ la tiɛl ɔ dee ciek jek a walɛ. Kä run dee yɛn dak yɛn jɛ. Kä dee ram mi thil mi ci mi kɛn dream wä derɛ ciek derɛ jek. Derɛ ciek jek because ŋuak kɛ nyin Kuɔth. Mɛ no̱o̱ŋ Kuoth na wi̱i̱ni ti cɔal i̱ Western world no̱o̱ŋ na kɛ reason. Cɛ kɔn no̱o̱ŋ kɛ reason. Kɔn i̱ ti kua̱m ti yɛn bä cɛ ba̱ny piny kɛ reason. Banɛ rɔ dhil lät kä cäŋ ci ma wä banɛ rɔ lät kä kɛ thɛr kɔn. Banɛ rɔ lät kä kɛ reason kɔn ŋɔŋ na ti ŋɔŋ family ni. Ci mëë jɛ tuɔɔk ko̱r yɛn ca cuɔ̱ŋ kɛl yɛn ni kä ko̱r bärɛ ŋäc cuŋ kɛl yɛn. So ɛ jɛ reason in no̱o̱ŋ Kuoth nɛy kɛ jɛ nɔmɔ. A jɛ reason in no̱o̱ŋ Kuoth nɛy kɛ jɛ nɔmɔ. Ɛ wä bakɛ ti la rik ciënda bakɛ kɛ ben wi̱c. Tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn mi cäŋ ɛ wat ɛ thil jɛn wat mi ci ben kä Western world dee ɛ wat jek. Kɛ riɛk mi ci ben mi ciënda mɔ mi ci riɛk ben cieŋ i̱ cakɛ ni diaal cakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ci nɛy kɛ lät kä. Kɛ ɣöö kɛ kɔn gaatkun kɛ kɔn nyiëmanikun kɛ kɔn manikun kɛ gua̱nikun. Kɔn diaal cakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. And then mi tëëkɛ weakness bä mi cia nɛn kä nɛy. Cua jal lathɛ kä media. Cua jal lathɛ kä media bia ni kui̱t. Guamɛ wec mi jiääk. Mi tin car kɛ thi̱n kɛn tin car kä Africa ci cɛ nath kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi guamɛ thil i̱ wadu. Mi di i̱ wä kut ɛ bial ɣä muɔ̱ɔ̱ŋ. Min ci ben gua̱a̱ la̱t. Thil i̱ nyi muɔɔr mi dee lɛ ben kut bɛ ji̱ lɛ ben guil min tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ min näk ɛ ŋi̱thädu. Bi ben wä lɛ ben peth bɛ ku ben röm kɔc ca nɛy diaal kueth nɔmɔ näk ɛ nɛy ti ŋuan dee na näk. Gua̱a̱mɛ na but kɛ thaani wä rɛw dɔ̱ŋ dee ram kɛ lät kɛ 12 hour, 9 hour, 11 hour, 14 hour. Ka thi̱n mɛ 19 hour lɛ nak kɛ. Ben du bi ben ɣä ciek ni Facebook ɣä Facebook cɛ na dik. Cäŋ wän ji̱n cuŋni kɛ wee bi ben a bi ben nyɔk ciek. Bi ben lɛp ɛŋa ci ŋuc a lɛl ŋuc ci tëëdi bi ben lɛl. Mɛni bä bi nieni näk bi ba̱ny ni thi̱n a gua bi ba̱ny tuar. Ci niɛn ca ŋic bä kɛn ji̱ Africa ci niɛn. A wa min ŋun mac du bilɛ ko yɛn nyin kun kɛ data ni. Kä nyin kɔ cikɛ data ni. Dunda ɛ internet. Internet bɛ te guɔmɔ mɛni wä der mi ken ni ca gäŋ ni jɛ nɛn mac. Duŋä du. Bɛ ŋuɔ̱t nyuɔth ji̱ ji̱n active kä ji̱n a ni̱n. Ba ji̱ ku duec kä, ba ji̱ ku duec kä. A ji̱ Africa. Kä dɔ̱ŋ ci niɛn thaak diɔ̱k thaak ŋuan dee i̱ duec kä kɛ jɛ kɛ wa̱a̱. Kä la nɛy puɔ̱nykun kä because ŋäc nɛy kɛ yɛn our problem. Ŋäc nɛy our problem back home. A wee kɛ yɛn ciɛ mani kɔ dɔ̱ŋ ni raan raan yɔt kä tëëk mi ci tuɔɔk kä jɛ. A cäŋ ram mi kui̱c ni ciötdɛn tämɛ kä kɔn. Mi cɛ raan yɔt kä. Mi cɛ raan yɔt kä kä nɛy lɛ nɛy a käp in puɔ̱n because kui̱c jɛ ŋu yɔt ji̱ kä jɛ mɔ. Bɛ lɛ ben pɛn thi lat jɛ la jɛn. Mi ci kulɛ guic la mi tɔt guic jɛ guic a niɛn ɛ bi kɔn ruac run. A jɛn ta̱a̱n tekɛ nɛy. So we really care about you guys. Cuar nɛy bä bä hit kä social media. Mɛ Nueeri tekɛ nɛnɛ ba kɛ gör cɔw. Ci social media ci cu ciɛ mi lɛpkɛ kɛ yɛn Nueeri yɛn kärɔɔkun i̱ bia nɛy abuse kɛ kɔn nyiemanikun. Tin nyiemanikun. Mi cieŋ ci raan ɛ nyiman raan kɛ riɛm. Kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nueeri kɔn nyiemanikun. Kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nueeri lä nɛy kɛ jɛ kɛ rik diaal lä nɛy kɛ ti kɛ kɔn nyiemanikun. Ɛ dee raan raan päl. Pɛnynikun ciakɛ dee lɛp ala pɛnyni dee yɛn nɛy kulɛ kuth kɛ. Ciɛ pɛnyni dee yɛn kulɛ lɛp dee yɛn nɛy kuth kɔn kuth ni nɔmɔ. Te yɛn kɛ lam di̱t jek yɛn ɛ cäŋ kä raan ben kä social media bɛ raan bɛ lam. Cien in cien kɛ lɔcdu rɛc ɔ kɛ gat Nueeri mi ce̱t kɛ ji̱. Tëë kɛ lam di̱t. Nhɔk nɛ yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn family da. Nhɔk nɛ yɛ kɛ yɛn gan manikɔ. Mi thil yɛ bɛ wum thok mi thil ram da jiɛn bɛ wä nɛ nɛ wa̱a̱ kä Africa. Because thil nɛ dee nɛ bɛ wä jek. Mi thil nɛ bä tëëk rik ti ci jɔɔc ɛn tämɛ ti ci yɛn kɛ dee luäŋ. Kɛ mi ku yɛn kɛ la̱t. Kɛn wä ki̱t ɛmɛn tämɛ. Tëëkɛ rik ti la jɔc ɛ wee ci yɛn kɛ dee gul luäŋ mi ken nɛy gul ben mi ken Kuoth nɛy gul nööŋ kɛ purpose in guamɛ. Tëëkɛ ti ci yɛn kɛ dee luäŋ. So luɔcnɛ kä ta̱a̱dan kɛ ɣöö culture. Culture mi tiɛt kɛ jɛ a jɛn lam ɔ thuɔ̱k ɔ. Culture mi tiɛt jiɛn mi ci culture jiɛn rɛy tëëkɛ kä naath. Mäni poc dee ŋut dee poc kulɛ nööŋ thi̱n kä poc jälɛ kɛɛl kɛ culture. Mi ci poc thil ɛn guɔ̱ɔ̱mɔ a ci poc bi mi jiök wi̱i̱ bi la rɛy nath. So canɛ culture an canɛ yɛl. Yɛn an kɛ culture dan ci dhɔran kɛ luc cɛ wä buk. Kɔ banɛ wi̱i̱ cäŋ i̱ car kɛ kuëth thilɛ ciek kä thilɛ wut bi cu kuëth ni kɔn ba cua nɛn kɛ ni ca nööŋ wut bi ciek ɛ gam bi ciek ɛ nööŋ bi wut ɛ bä gam bia cu pur jɛ kɛ peny ni kun kɔn bia cu te ni nhial kɛ jɛ. Culture an mëëdan ɛ te gua̱n ni kɔn kɛn man ni kɔn. Thilɛ wut dhuaar mi dɔ̱diɛn mi dee jiɛn dee ciek dhuaar dɔ̱diɛn dee rɛw kuëth. Thilɛ ciek dhuaar mi dɔ̱diɛn mi dee wut dhuaar dɔ̱diɛn dee rɛw kuëth cäŋ ca cäŋ mi ci dee kuëth. Jɛn ɛ kual la cuɔl kɛ naar kɛn te mi tëë ram lɛl col. Because canɛ culture canɛ päl. Thilɛ wut lɛl col kuɛth kɛ wut ɛ ciek ɛ thiac kä kuɛth ciek kuɛth ɛ wut gua̱n wut ɛ thiac inɛnɛ. Ti culture thil. Kä kɔn kä culture jɛ la ga̱a̱c in dee kɔn kulɛ rul rɛy tëëk mɔ kɛ tëk ca tëk mi tɔt ɛn ɣöö banɛ gɔw kɔn Nueeri bi la̱t kɔn. Kɛ ti diaal la luɔ̱c kɛ ni kɛ jɔk cäŋ ci ram mi ci bath dee duɔ̱p ci duɔ̱p ben ni kɛ 1 hour la luny jɔk bi luny cäŋ ni kuri kɔn bi duɔ̱p bi jɔk. Luɔ̱c nɛ kä culture an luɔ̱c nɛ kä ɣöö nhɔk män ciek kɛ liw. Ciek kɛ liw ɛ man wutdä. Ciek kɛ liw ɛn ciek ɛ man wutdä. Ciek ɛ jɛn da̱a̱ wutdä. Kɛ ɣöö wut mi cɛ wee wee ko̱r mɛ ca bɛr bɛ wak ma din kɛn mɛ wak gua̱r din la wak ɛ ma din ɔ la a wee man. Ŋäcɛ ta̱a̱ yɛ ci wä kɛ man ji̱n dho̱o̱l ɛmɔ. Ji̱n dho̱o̱l ɛmɔ mɔ kuecä mɔ ji̱n dho̱o̱l ɛ kerɛ ni nyothɔ. Päri ciek kɛ muɔɔr dap ji̱. Päri ciek dhuaar dɔ̱diɛn kɛ muɔɔr dap ji̱. Cua män cua kɛ bullying kä social media. Päri jɛ kɛ wee cäŋ a nyi muɔɔr tɛm mi ca la̱t jiek ci dee wä nhɔk bi ciek. Lo̱k lo̱k jɛ mäni kɔn pa̱a̱r jɛ la ɣöö kɔn nyiee man kun cuar gui̱n ɣöö kɛ ji̱ Western world. Ca nɛy dap kä Western world kä gua̱nda ca cɔl Western world. Kä ca manda cɔl Western world kɛ kɔn Nueeri kɛ yɛ kɛɛl kɛ kɔn nyiee man kun. Mi tëë riɛŋ mi ci ben mi lot män ɛn walɛ mi cɛ ciek kɛɛl lot kä media. A te dun la kui̱ thi̱n dhɔl. A te dun la kui̱. Ni kä Baibol a wa ca ciek päl kä kɛ kui̱ dap kädɛ. Ca ciek päl kä kä duer ëëdan ëë cɛ lat ciek ɛ jɛn pek duer min jiääk. In jiääk in jiääk in ca raan dee päl kä jɛn kun ëë diaal a nööŋ cuɔ̱c ɛ walɛ mɔ. Okay. Ca ciek ca päl kä kɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛ dap cɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ cɛ kɛ ben jiath piny ca ciek ca ben päl kä kɛ jɛ. Ɛn walɛ. Ciek mi kualɛ päli jɛ kä Kuoth Nhial. Kä what about yɛn gaat in kualɛ dam ni kɛ män bi raan ɛ wen ɛnɛ ɛ ɛn i̱ luɔth maar. Kä kuëth ciek dɔ. cäŋ ɛ gat nyal kä ci kueth ɛ ciek. Cɛ rɛ kɛ ji̱. Mal gua anti malɛ. Ɛ cäŋ ɛ gat nyal. Kä ɛ ciek. Päri jɛ kɛ mamadu. Päri jɛ kɛ nyimuɔɔr. Ji̱n ci wä nhɔk ni nyimuɔɔr ca jɛ dap kɛɛl i̱ jɛn bi luɔth ɔ. Nyimuɔɔr mi cɛ jɛ dee la̱r mi jiɛŋ mi bi ji̱ jek rɛy tëkädu. Kä yɛn kɛ yɛn our generation. Kɛ yɛn our future generation. Ci nɛy dee thuŋ ni yɛ kɛ lam. Dee nɛy yɛ lam kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär la thok. Dee nɛy yɛ lam kɛ ciöt mi cɔal i̱ ciek. Dee raar riɛk jek kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ken yɛ jek ɛ walɛ dee yɛ jek muɔlɔ. Kɛ ɣöö kac Kuɔth ni ɣöö ken duundɛ ken ɛ ben. Okay. Palä nɛy kä media mi tëëkɛ ti jiäk lɛ nɛy kɛ. A nɛy wä kɛ kɛ. A nɛy rɔ la lueek ɛ kɔn. A nɛy rɔ la lɛl i̱di ɛ kɔn. Cuar kɛ wa nuŋ ɛ la yɛn. Kä cuar nɛy kueth. Yɛn kɛ yɛn gaan manikɔ, amäni cieŋ kɛl. Kä kɛ kɔn nyiee manikun, amäni cieŋ kɛl. Mi ɛ kɔn lir. Wan na youth thing amäni cie manikun te kä Africa dɔ̱ cikɛ lir. Kɛ ɣöö ji̱n mɔ ji̱n Nuääri mi kɛ Nuääri nyiee Nuääri te Western world. Dee cie mi nɛy mi dɔp kä Western world. Kiɛ dee cie mi la ji̱n dhuaaran kɔn diaal. Kä ŋu nyoth dee kɛ kɔn lir. Kä la raan ɛ jiɛn nɛ gua̱a̱m ɛ kɔn ri̱i̱n nhial bi niɛn kɛ ja̱l. Dɔ̱ŋ di ja̱l kɛ 24 hour kɛ raan. Ci yio̱o̱ku diaal ci kɛ spend kɛ jɛ wi̱i̱ kä jɛ. Kä bi wä pɛl wä bia na kueth. Ciɛ manikɔ. Palä nɛy kä kɔn nyiee manikun. Kä kɔn your community. Mi tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk ɛ tämɛ mi la̱t kɛ tëëk kɛ ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ yio̱w kä naath ɛ nɛy ka päl mä bi̱li̱kɔ. Because ŋäcnɛ yɛ bɛ̈k wum kɛ yɛn ci ɣöö nɛnɛ te ni ci manikɔ ni ca nɛy dap thi̱n yɛn diaal. Yɛn nɛy ti gui̱cä kä social media ti kä Africa ti ni kɛ yɛn ci mari. Dee bi̱li̱ kä päl mi tëëkɛ mi ci raan jek. Mi lon dhɔn Nuääri kɛɛliw dee bi̱li̱ kä päl. Dee kɛ ka̱m gaat Nuääri. Because kɛ kɔn gaatkun kä ŋäcnɛ yɛ kɛ yɛn ɛ kɔ. Ala duundä nya ji̱ ma I think tëëkɛ problem mi ci tuɔɔk thi̱n cɛ na nuŋ rɛc. Dee nɛy bi̱li̱ kɔlɛ nɛy ka päl kɛ kui̱dun. Bi raan jiɛn wi̱c ɛmɛ. Bɛ niɛn kɛ ja̱l kɛ rɛn nhial. Dɔ̱ŋ bɛ buut kɛ ja̱l dee wä cop run nyɔk. How many hour ti la nɛy ka tim ɛ kam ɛmɔ? How many money ti la nɛy ka spend kɛ kɛn ti tɔ̱nɛ? Because go̱o̱r kɛ nhök ɣöö nhɔk raan ci buar. Tämɛ ci yɛn kulɛ lɛl cia kɛ päl kɛn män kun te kä Africa ti yɛn kɛ nɛy ti te kä hotel kä Africa. Ti luɔm kɛ kɛ yio̱w kä cia kɛ lat cia wi̱cdu riet kä Western world. Kä kɛn ji̱ Africa dun kɔn kɛn män kun te kä Africa cieŋ mi tɔt ci raan a lät kä raan. Ci raan a lät kä raan cäŋ a yɛn ca ilät kä kɔn in te ɣän nyɔk mɛ diɛ lar la̱t dämɛ ram ci nɛy malɛ mi cäŋ a thiec. Ɛ cɛ ɛ la̱t cui̱dɛ ɛ na käp kä kɛ. Amäni ciek dɔ̱diɛn la käp jɛ kä kɛ. Amäni ciek dɔ̱diɛn käp jɛ kä kɛ. Ku ŋi̱nɛ kɛ yɛn cie manikɔ. Tämɛ bia ler cɔl ɛ tɛn ni kɛ mi cɔl ɛ bala muɔth mi te kä Gambɛlɛ. Bi yɛn ɛ päl ci yɛn ɛ kɛk. Cäŋ ɛ ɣöö tëëkɛ män official luɔ̱k mɔ thi̱n bä ci yɛn ɛ kɛk. Di̱n i̱ duŋ Western world. Tëëkɛ män Western world i̱ lëër. Cukär mamini. Kä ka thi̱n ɛ cukär mamini kä Gambɛl. Okay, kä tin kä Africa cɔal kɛ di? Ti luɔm kɛ dhɔl ti raan cɔwda beny piny. Cɔal kɛ di? Kɛ cukär mamini kiɛ kɛ adɛth mamini. Kiɛ guämɛn mama. Okay, ci nɛy kuac cukär mamini, ci nɛy thok kär ku nhɔk. Mami jɛn mami kɛl, cäŋ muɔt di cɔl mami. Yɛn wuni, liɛŋ jɛ gɔaa. Ci nɛy cukär ku nhɔk, kɛ cukär mi la math kɛ cay kɛ cam kɛ mi te mi lim lim ba cam kɛ jɛ thok kär nhɔk nɛy. So kä nɛy te kä Africa, tin kɔn in dhöm kɛ, tin luɔm kɛ kä te raar ikö likɛ kɛn cɔwdɛ bä wä ni dhɔr boyfriend kä dɛ ba wä luɔm kä bɛ luny dhɔr wudɛ. Cɔal kɛ di? Kä bɛ wun nööŋ gat i̱ ci ma gat kä bɛ bɛ rɔm. Cɔal kɛ di? Kɛ ɣöö thil cieŋ mi dee mɛ kɔt. Kä Western world ɛ bɛ wä ben kɛ gat kɛ wut mi kɛ gat mi tekɛ gua̱n da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn gua̱n ɛ kɛl ɛmɔ. Kä män la jiɛn ɛ jɛn gua̱n ɛ kɛl ɛmɔni ɛn wut ɛn ciek. Bɛ wä ben kɛ jɛn gat ɛmɔni ɛ jɛn gua̱n ɛ kɛl ɛmɔni mɛ cikɛ te kɛl ɔ. Kä gaatkun tekɛ kɛ guɛl guɛl i̱ ce̱tkɛ kɛ ben i̱ cual i̱ kuac thia̱a̱ŋ. Kɛ ŋaani kɛ cukär mamini kiɛ kɛ cukär gomɛni. Because I know when ɛ ci ciek mi tekä Western world cɛ dee mɛ jiɛn. Cɛ dee mɛ jiɛn ɛ bɛ wut mi tekä Africa ɛ bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kä bɛ jiɛn kä hotel ɛmɛ bɛ nyɔk wä kä hotel ɛn dɔ̱diɛn thilɛ jɛ kä nɛy. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy taŋ. Kä ci na ŋi̱i̱c kɛ ta kɔ liŋ ni mi ci ben wi̱i̱dɛ gua̱a̱mɛ mi ci ben kä Western world kɔn ŋi̱i̱c ni ji̱ kɔ ku kac kuɛ a buɔy puɔ̱ny kac jɛ jɛ la päl. Bɛ ji̱ ŋi̱i̱c kɛ päl kac. Lat ni thok la liŋ li̱th ya ŋi̱i̱c inɔ. Kä Africa ŋot ɛ ka̱n galam dee tuɔk ɛ yieth piny lat kɛ kac la raan kac ɛ bɛ mer gi̱th ɛ bɛ mer gi̱th kɛ ɛ kac kɛɛliw. Thilɛ cieŋ mi dee kɔt kɛ yio̱k kɛ bɛ wuni da̱a̱ rɛw. I̱ bɛ wä dap kɛ kɛ kɛɛl. Thilɛ jɛ. Okay. Thilɛ cieŋ mi dee wä dap kɛ wun da̱a̱ rɛw kɛɛl ɛ jɛn ca wä kɛɛl ɛ wä kɛ jɛ mɔ. Cɛ wä wun thil luɔt cɛ wä wun mi tëë luɔt. Bɛ wä thia̱ŋ ɛ jɛn. Bɛ ŋot bä bɛ ni kɛ ni kut gan kɛ ni dhɔrɛ bɛ lät kɛ bä nyɔk ni kɛ tuɔk. Mi ca wut cikɛ da̱k bikɛ da̱k ala ɣöö cɛ wäkä jɛ ken ɛ wä mat kɛ wut dɔ̱diɛn. Kä mɛn kun kualɛ kɛ ɣän ta̱a̱ kä Ethiopia mëëdan kä mɛn official wut kɔn kualɛ lomɛ kɛn kɛn a dhɔl kɛɛl cɔl yɛn kɛ di go̱o̱r ciötdiɛn yɔk kä kɔmɛn ni lath kɛ thi̱n. Cɔl yɛn kɛ di. Ci nɛy kua̱c cok ker mamini. Kɛ kɔn ci nɛy kua̱c lër nhɔk nɛy kɛ kɔn lër kɔn mɛn Western world. Kä mɛn kun. Thil luɔm kɛ dhɔl kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ gua̱nikun kɛɛl. La wut ɛ jiɛn bi ciek lɔ kac raar. Bɛ wä kä hotel. Bɛ gaat la gaatkɛ. Min tëë cieŋ ɛn ciek. Ala gaatkɛ. Bɛ kɛ muc kɛ cak ti wac wac ti kɔn la wi̱i̱ mäni kɛ go̱o̱k ŋän kɛn a kar ji̱n ikun i̱ gua̱a̱mɛ kar kɛn i̱ guäth ti nikun. Ni thar ji̱n ikun i̱ gua̱a̱mɛ kɛ wacdiɛn. Bɛ kɛ ka̱m gaat. Bi gaa lɔ mi̱th kɛ wal wal kiɛ dɔ̱ŋ ba bac a lɔ thal ba lɔ cam kɛn. Kiɛ tum a tum ni. Ba kɛ lɔ thal kɛn bi ciek jiɛn bä mi̱th kuäär cɔw da̱rɛ mi̱th kuäär gaat ti cuny thil ram mi no̱o̱ŋ kɛ bɛ riɛn. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni kɛ yɛ ku yɛn kɛ la cɔɔl idi kɛ nɛy tɔ̱. Because we want to know. Ni mi cia ka̱m kɛ kiɛ dual yɛn kɛ ko̱o̱t ti yɛn kä Africa kɛ cɔw kiɛn kɛn. Kɛn mɛn te kä Africa dual yɛn kɛ kɛ cia cɔw kiɛn cia kɛ lat. Bi bɛ riɛr yɛn mɛn Western world kɛ len. Ran diɛn kuänɛ kɛnɛ cop kut ciɔali. Aw kam bɛ kula ler di kä kɛnɛ ni cop a thilɛ wuni cɛ wä jek kä yɛ. Kɛnɛ tɔ̱ kɛ jɛn wut ɛmɔ bi kulɛ bɛn da̱k. Okay, kä da̱k bä cɛ bɛn a buaar. Gambɛl däk na thilɛ mi ca kɔɔt ɛ yiath piny gua̱a̱r luɔ̱ŋ mi naan yiath kɛ piny ɛmɛn America. Gua̱a̱r luɔ̱ŋ mi naan la ciek wa̱a̱r ruɔk ɛ thi̱n ca dhɔm. Ɛ kɛ mɛn America. Kä ti kɔn la wa dhöm kɛ tin ku yɛn kɔɔl ɛ lɛl kɛ. Tin kɔn la kɔɔd dan ca yɛ piny la duɔc ca cieŋ a dhɔm wun a gua̱n luɔk de ca cieŋ a dhɔm wun a gua̱n luɔk de kɛ mɛn Western world kä tin dhöm. Kä kɛ gat Western world kɛn tin dhom na. No. Kä mɛn kun tin dhom kɛ kä yɛn tin dhom mɛn kun. Kua mɛn kun moc kɛ ciöt ba kɛ bä liŋ. Ci nɛy kua cu kär mamini ci nɛy kua man kun kɛ kɔn bä röm. Ci nɛy kun nhɔk but mɛn kun ti kɛ ŋaani. I don't think nya wal go̱r duɔ̱c a nɛy diaal dek kin nɛy diaal go̱r kɛn bä ni wän. Lo̱k ɛ bek ɛ duɔ̱r jɛ tek ɛ ta̱a̱ di̱t ɛn Facebook cɛ rɔ la gɛr ɛn bɛ la gɛr rɔɔdɛ diɛw jɛ. Ji̱n ɛ ka di ka I don't think bɛ ji̱ nu. Ci nɛy kua̱ kɛ nɛy tɔ̱ mɛn kun kɛ ŋa̱a̱ni. Ko ŋa̱c jɛ gɔaa wän nɛ dhɔm kɛ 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 män ko kɛ män kun ci raan thil kɛ kuän. Ɛ bi cɔwdɛ mi̱th kɛ kuän kɛ run waŋ dhɔrɛ. Wä cɔwkun mi̱th rɛn pa̱nykun i̱ kɛn yɛn ni thudɛ ni kɔn kula dhɔl ci cia kula ben jäŋ ni tëk kɛ kɔn kä riɛk tëëk kɛ yɛ ko̱ lo̱k yɛ män ci man kun te yɛn kɛɛl kɛn ca yɛ nhɔk kɛn thilɛ cieŋ mi dee cɛ caŋ nhɔk bɛ nhɔk 100%. Ku yɛn a tɛ̈ lɔɔp lɔɔp kä caari dak a yɛk a kuan kɛn yɛn wudun kula bi riɛn ɛ kä internet. I̱ tëëk kɛ cuk kir mam ni kä riɛk ja cieŋ kɛ yɛ kɛɛl yɛn thɔŋɔ lo̱k yɛ cie man kun. Män gan manikun, män närikun, män gua̱nikun, lo̱k yiëë kɛn kä Gambɛl lo̱k kɛn a. Ci kɛn thät, ci kɛn a thät kä. Dɔ̱ŋ dee kuän mɛ cam yɔk thiaŋ ci wut ben. Kä yɛn tin cia riɛɛr kä Facebook yɛn tin kɔn ca kuän lo̱k nyäl a lɔp lɔp kä ca ri kä Gambɛl. Gɔ̱r raan dhɔr ciɛ gua̱n, gɔ̱r raan dhɔr gua̱n lɛndɛ, gɔ̱r raan dhɔr däman, gɔ̱r raan dhɔr nɛɛrɛ. Ca yɛ lo̱k amäni ni wan ni kun diaal cä kuɛn tɔ̱ni ci kɛn yɛ lo̱k. Ba dɛl bia wi̱dun kulɛ luɔc kɛ tëëkɛ mi ci tuɔɔk Gambɛl bia la lan ni jɛ cia wi̱dun ri rɛ wee thɛn wään. Ci ri kɛ mi la thi̱i̱l juɔc kɛ kiɛ thi̱i̱l la ka juɔc kɛ yɔ ca juɔc ci kɛn ŋa̱c yɛ gua̱a̱ ben bi wi̱diɛn bi nyɔk ri ram juɔc kɛ. Ca yɛ leny a thiäŋ kiɛ thi̱i̱l Kɛ thil mi a juɔc mi diɛl kɛ ran nyɔk ri ram juɔc kɛ. Yɛn gua̱a̱ŋ ŋäc juɔc yɛ kɛ buɔth kɛn ŋuk ŋuk ŋuk. Yi ŋuɔ̱t ɛ guic yɛn i̱ Western world mi ci raan bi luŋ kut. Mi cä kuoth ɛ nɛy bä thilɛ thar kɛ kɛn nyin media ti bikɛ thok. Kɛ kɔn bä rööm, kɛ kɔn dɔŋ, kɛ kɔn ŋuni, ci nɛy bi dap. Tëë mi go̱o̱r yɛ thi̱n. Tëë mi go̱o̱r yɛ thi̱n. A wee inɛy dap tëë mi go̱o̱r yɛ thi̱n. Kä cakɛ dap kɔn diaal te ram a kɛ gatdɛ ram a gatdɛ. Mi kua wä ri̱m ni dap. A kua wä ri̱m tëë mi go̱o̱r yɛ thi̱n. Mi dee yɛn a li kueth yɛl päl yɛ riɛk kɛ di̱t buɔth Gambɛl juɔc na kɛ nikɛ tuɔ̱ŋ. Juɔc na nikɛ puɔ̱ny tuɔ̱ŋ ni muni. Ala wä cɛ rɛ muc muni juɔc na nikɛ puɔ̱ny ko̱r. Ɛn buɔth Gambɛl. Bia päl yɛ bia bi lat ni duŋ män Western world ni tiɛɛkɛ dɛt tik mi yɛ jɛ wä lac bia na bi nööŋ thi̱n. Culture mi cɛ ku rial, cɛ ku rial. Kuɛ luɔc thi̱n kä Gambɛl, ji̱ Gambɛl muɔc kɛ ciöt. Nyinikun kä Gambɛl in dhööm kɛ wär kɛn cäŋ dee muɔc kɛ ciöt. Kɔt Gambɛl naan bä mi lɛp kɛ jɛ kɛ kɔn mänɛ tekɛ Western world kɔn dhööm kɛ tɔ muɔc jɛ kɛ ciöt. Bakɔ ŋa̱c. Mi tëëkɛ ciek Western world mi ci mi jiɛn a ba wä dhɔm. A ba wä mat kɛ dee wut kɛɛl a bu cɔwdɛ jɛ wä diw ca luk kɛ dee jɛ wut ɛmɛ kɛɛl a bɛ naŋ ni wä kumɛ. Nööŋɛ jɛ ran. Dhɔran ci kɔr bi luɔ̱ŋ lɛ di kä kɔn weri. Mi ca nööŋ kä Facebook ɛ tiɛɛkɛ internet i̱ ci ben. I̱ bi pek da̱a̱m mi te da̱a̱ da̱a̱ kä media kueth raan pek ram mi cɛ dee kueth ma ram mi ci dee kueth bi kueth. Ci kɔr bi luɔ̱ŋ lɛ rɔ. Kä ci ri kɔn cik bi thok. Kɛ ɣöö riɛk ti dhɔrun bi päl. Cäŋ ni te ni kɛ gaat kä ma raan kɛ cɔw diaal. Kä la ben bek kä media ben a bi kueth. Te dhɔr man kɛ single mother diaal. Ala nyiee man thilɛ kɛ cɔw. Ba ben ben kä media ben a bi kueth. Ca nyi man lom wuni diaal wal. Cɛ lat. Ba ben lan duŋ single mother. Ɛŋu dee kɔn lo̱k thi̱n? Ji̱n bi jiɛn bi riɛk ni te dhɔrun bi päl bi run ben riɛk dhɔra ri diɛn. Mi thil mi naŋ ji̱ thi̱n wi̱i̱dan kä Africa ni mal mi te kɔn riɛk dhɔra thilɛ mi dee rat ri diɛn naŋ thi̱n, riɛk dhɔra ri diɛn thil mi dee mi naŋ thi̱n. Tëëkɛ gaat ti kɛl ti ti jɛ nɔmɔ kɛ tin ci ku yɔ̱ŋ ni kua̱nykiɛn. Tin ci yɔ̱ŋ kɛ bo̱th Gambɛl tëëkɛ ta̱a̱m di̱t. Yɔ̱ŋ ni naath ni kɛ yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ kuɛth ram thil yiër rom yɛn jɛ bi kuɛth. Ɛn la ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ tha̱a̱ŋ nath la ruac kä media ti kä ŋa̱c ɛ pam ni ni kiɛn. Hey, single mother, hey, lir kɛ ŋu bi raan ɛ bɛl ɛ wee te man kɛ ri man kɛ lir rɛy kal. Rɔ man gaat kui̱ kɛ gua̱n kiɛn rɛy kal. Rɔ man gaat kui̱ kɛ gua̱n kiɛn rɛy kal kä ba na bi kuth. Hey. Gaa Nuɛri ye. Gaa Nuɛri ye bia thuk baaŋ. Nuɛri jɛl mi jɛl kɛ jal lɔ Nuɛri jɛl mi jɛl kɛ bɛk dɛ ma wä gan dhɔl kuɛ mec kan ŋɛ kɔk tɔ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa banɛ thuk ni baaŋ. Ci mɔ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱ ko̱o̱t mi ni cɛ lo̱k bɛ na nööŋ bä muɔ̱ny rɔɔdɛ dit bä thok. Gat wec ka̱a̱ŋ min dee la̱r ji̱ nööŋ ni kɛ kɛn ciööt nɔŋ nɛy. Kä ci nɛy apology di bä ci nɛy liŋ a cäŋ tëë ram bi bɛ raar kä live video, I don't think bɛ li nyɔk a lat kɛ lat yɛ ci yiey nath keny raar kɛ jɛ pan. Bi lat dɛ bɛ thiak kɛ ji̱n ci apologize, thil ram mi ci apologize, mi ci apology ma lɛl mi dee ben dee na pɛn kä duer. Ɛ cieŋ ɛ video rɛ bɔn te ci nɛn ɛ wä nɛnɛ. Kanɛ lat ɛ la wä lɛl ɛ bɛc kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ raan mi cɛ ben. A small problem here. A small problem. So ca gat wi̱c ka̱a̱ŋ ci nɛy päl kɛ cäŋ dɔ̱ŋ tëëkɛ ciek dee bä raar dɔ̱ŋ ci bä la bä raar kɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Bä bä raar ikɛ ɣöö nɛnɛ bɛ lɛ ben a ruac ni jɛn amäth. Cɛ bi lɛ ce̱t kɛ ɣöö ki̱ni apologize. We took your apology, Gatwec, and we still love you. We indeed. Thilɛ gua̱a̱m mi ci wä thi̱n. Ŋot ɛ nhɔk nɛy. Okay. Ɛ wä nhiam bä ci ma Gatwec kärɔa a raan ca wä nöŋ kuɔr jak mi kui̱c ɛ luɔt. A raan ca wä nöŋ kuɔr jak mi kui̱c ɛ luɔt ɛ ba ji̱ bi jiök kuɔr jak mi a luɔt ni kɛ päth bä kɛl kɛ päth ŋuan. I̱ kä mi ben ɛ mɛn jɛrɛ. Bi raan bi duun rɛy rikä dɛ kɛ tet nɛy ti ci kɛn la̱t amäth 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 ci kɛn go̱r bi kɛn nöŋ nhial kɛ ŋäc kɛn ɛ cɛ bi gɔaa kɛ. Cäŋ ɛn nyɔak mi ci raan yɔ̱ɔ̱n ŋäk kä ruaadä. Ɛn kä ruaadä a ciɛk. A cɛ yɔ̱ɔ̱n ŋäk kä. Dɔ̱ŋ dee luɔcdɛ dee a thiak mi ci ciek dɔ̱diɛn yɔ̱ɔ̱n kä bä. Kuɛ lat kɛ example. Mi ci ciek dɔ̱diɛn mi ci yɔ̱ɔ̱n kä. Mi ci ciek dɔ̱diɛn mi ci yɔ̱ɔ̱n kä piny. Ci ciek dɔ̱diɛn bä ŋäk ni dia ca ŋäc jiök nɛnɛ. I̱ ca ŋäc jiök ɛ ŋak nɛnɛ i̱ tiɛkɛ. I̱ ca ŋäc jiök i̱ tiɛkɛ. Dee tin online mi ca nöŋ kiɛ pär jak män kɛnɛ wulu mi ca nöŋ. Ci raan dee bi ruac kɛ jɛ kä media a wee cia bi nöŋ kä public. Duŋ cia lɛl jɛ la yɛn yɔ̱ŋ raan kä go̱o̱r luäŋ nɛy kɛnɛ bɛ luäŋ nɛy kɛnɛ bɛ dɔ̱ŋ derɛ tɛk kä kɛn män diaal tɔ̱ ci ma ɣän kɔrɔ dee tɛk a good understanding. But cia bi yɔr inath ala ɣöö jɛn kɛl yɛn a luɔn wän män wä thɛn weli kɛ li̱w. Go̱o̱r kɛ cɔw kɛn. So kɛn ɛ li̱w ɛn dhɔk ɛlɔ. Anyway. Banɛ gat wi̱c ka̱a̱ŋ banɛ pänä kä. Banɛ gat wi̱c ka̱a̱ŋ banɛ pänä kä. Dhol bär ma nhɔk dit ɛlɔ̱ŋ. Alɛ rɔ. Ma cu gäk. Ciɛ nɛn ti gin, ciɛ nɛn ti gin. Hey, okay. China, young break. Kare ina juda bata, adiri ina juda bata, ina juda, ina juda, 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 juda. Mira giwa. Kamanda mirki, ka kuti da. Kamanda manya, mira giwa. Kamanda mirki, ka kuti da. Manana manya, mira giwa. Manana mirki, ka kuti da. Managna manya. Ina jura mana ina nyanywa, abuda mati mana sherkani, kanyawa, mana kuyi ina mana ana bi kwanda kare ina tawa mana mana dia jude bare, ana gona nyani, kanyawa, kora bernge to ngona ina nyanywa, kora dia dia nyanywa, nyaw mira miri kini je bi jira, yang jala, kiri kun wana kana gone, waje to BD, opiri ko wana kana BD, amir kini penye MD, imane kuri di, oyo BD, king AJ, ndu kanye, ani ti dio mar M silent. Ken manya gon e ŋuye wata ŋuya kwani tik mara kwanu miel kwani wanu tek kwani e bene kwani tik tire jira tui ina mara. Tui ina mara, ina mara tiri kiri bar jori kama bida tingi. Ya, kama bida tingi. E bene jana tiri e biya ŋiwa, biya ŋiwa. Na ne tagini nyawa Amerika nyawa. Ina Amerika di mane Amerika ne. Ya, bre ma. Yo, risken. Ya. Kare ina juda, bata, adiri ina juda, bata, ina juda, bata, a juda, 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 mira giwa. Kamanda mirki, ka juti dut. Kamanda manya ini, mira giwa. Kamanda mirki, ka juti dut. Manana manya ini, mira giwa. Manana mirki, ka juti dut. Managna manya ini. Juda, amana mira, ina kwanya, ani bidi tenga tuka. Gagini na manya ini ya, ana kira kini chuka bangol. Ya ni wan ino jira. Na manya mo ana kwer. Gagini na manya chuka. Bidi tenga na ya na mene ke. Tenga na buguta. Bidi kani ira chermaya. Mer bagini chuka. Bidi ai buta bidi ani. Sidi sidi mama bidi ani. Adida manya ini. Ye bidi ani. Chuya keraji ke tu bidi ani. Biya ki wan chuka bidi tenga tu kare juda. Juda, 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 juda. Juda, juda, ina mara. Neta, neta, chuka. Ya. Mana ya manya ini, mana merki ini ke chuya. Ini no juda mana merki ani. Mana merki ani, batuta ini mana merki ani. Mana merki ani, yang sala manya ini ya. Chabre manya ini. AJ manya ini. Odinja manya ini. Obongi manya ini. Yomana manya ini. Daka manya ini. Dingo manya ini. Boss AJ manya ini. Joka ngai chara chara chara. O cholo cholo mirni cholo cholo. Ya. Kare ina juda, bata, adiri ina juda, bata, ina juda, bata, juda, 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 juda. Mira ngiwa. Kaman na merki. Ka juti de. Kaman na manya ini. Me anyiwa. Kaman na merki. Ka juti de. Manana manya ini. Me anyiwa. Manana merki. Ka juti de. Manana manya ini. Ina juda, ina juda, mi angiwa. Ina juda, mi angiwa. Ina juda, mi angiwa. Ina juda. Yeah, M Talent Production. Birre man. Young Talent. Yeah. Du vet når du har mensen og plutselig føler å nei, du kan ikke forutse disse øyeblikkene, men med OS Ultra er du alltid klar. Vindens myke overflate gir en behagelig følelse med rask absorpsjon, slik at du kan føle deg frisk og tørr. OS Ultra får opptil 100 prosent beskyttelse mot lekkasje. Her for deg, OS. Innbilding kan sikkert være motiverende, det. Videreutdanning fra Kristiania kan motivere enda mer. A kua gɔgɔ di luaak Kuɔth. Amin, amin, amin. juaar, cɛ te wä wa̱a̱. Waŋ cieŋ nhial, cɛ kɛn nyin wa̱a̱. Wä cɛ ben, ɛn ben kɛnɛ, ɛn ben thil, ɛn nyin kɛn. Ɛn bi juaar, cɛ te wä wa̱a̱. Waŋ cieŋ nhial, cɛ kɛn nyin wa̱a̱. Wä cɛ ben, ɛn ben kɛnɛ, ɛn ben thil, ɛn nyin kɛn. Mɔ lat kɛ kɛ di̱t ɛmɔ kɛ jɛ mɔ. Mi ca ji̱ puɔth ji̱n gat mi tɛɛ lɔc nath kɛ ji̱. Ɛn cɛ bi li̱w kɛ gatdä bi duer diaal cɔl mi ca puɔth. Ɛn ni kɔn diaal, kɔn Nuɛri diaal, canɛ rɔ kɔn pälikä. Dämandan ni Gatwec Kaŋ Bor, ca apology cɛ lat. Cɛ kɔn jiök malec, canɛ Gatwec pälikä kɛ lɔcdan kɛɛliw. Kä bɛ kɔn pälikä bä, kɔn nyiaman kɔn ci ruacdɛ loc kä media guamɛ. So bɛ kɔn cu pälikä bä, kä banɛ Gatwec banɛ pälikä. Ala pälikä te ni jɛn kɛ gua̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Okay. Te ni pälikä kɛ gua̱th. Te ni pälikä kɛ gua̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Mi ci duɔl lat. Kä ci na ben jiök sorry. Yes. Canɛ sorry Gatwec Kaŋ. Canɛ jɛ liŋ. Canɛ dämandan Gatwec Kaŋ. Canɛ jɛ pälikä ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛn diaal, yɛn nɛy diaal kɔn in ciɛ guɔ̱ɔ̱r mandan mɛn mi ciɛn tämɛ. Ti kɛn jiɛn. Kä mɛn nɛy ti ci jiɛn bä lar yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn diaal. Mɛn nɛy ti kɔn in ciɛ ciɛɛr bä in video nɛr yɛ tɛ̈th lɔaac bä. Nhɔakä yɛn diaal. Ɣän nyimandun rotdä. Dhuk kɔn banɛ rɔ̱dan correct. Okay. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ji̱n dämandan ka̱n thok guamɛ. So ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, banɛ rɔ kɔn correct. Ci jɛn wä mi ca ran bi jiök walɛ ci nɛmɛ duut, ci jɛn wä cɛ jiäk. Gatwec kɛn jiäk actually. Kä kɔn nɛy ti ci Gatwec bä luc bä kɛn jiäk. Kä ci nɛy guru bi nɛy family dɛ bi nɛy däk bä ci jɛn. Lo̱k nɛy ni wä bia nɛy hate kɔn nyimankun. Kä ŋäc nɛy duɔ̱ɔ̱p wä kɛ nɛy wä nɛy through a lot kɛ ti ŋuan. Ɛn ciek mi tekä Western world tëëkɛ ti ŋuan ti wä kɛ jɛ. Mi ci yɛn ciɛ mani kɔ jɛ la wa̱a̱ dhi̱i̱th cɛ dee gɔaa. Ɛn nhɔakä yɛn diaal ɣä cua jɛ pa̱r wec. I̱ nyimandun i̱ nyaarɛ ni ɣɔk nhɔakä yɛ. Okay. Thank you.